Энэгэртэ Халдея бириһин абсолютнай чемпиона, бүгүҥҥү күҥҥэ хабааһынньыгар үс тыһыынчаттан тоҕус эрэ хоккобай хаалбыт Петр Сивцев. Уон хаамай күүстээх улуус кэлэн күрэс былдьаһайдьар. Сава толоҕу сөрдүттүлээх бастаан таһаарда Василий Гугов. Таах баай чайы ылылынна баһалаах. Саргылаах Саҥа дьыл кэлэн иһэринэн эҕэрдэ уонна Айран компания Саҥа дьыллааҕы розыгрыш оонньоторун биллэрэр. Ол курдук сүрүн бирииспитинэн биһиэхэ буолуоҕа PlayStation 5 уонна ону таһынан араас сыаналаах бириистэр. Тохсунньу ый 15 күнүгэр дылы кэлэн атыыластаххына эйиэхэ купон бэриллэр. Биир купон 2 тыһыынча холкуобай сууммаҕа атыыластаххына, икки купон 4 тыһыынча сууммаҕа атыыластаххына. Ити курдук атыыласпыт сууммаҕыт төһөнөн элбэх, оччонон эһиги купоҥҥут эмиэ элбээн тахсар. Айран маҕаһыына сарсыарда уон чаастан киэһэ сэттэҕэ дылы үлэлиир Крупской уулусса 13 аадырыһыгар үһүс этээскэ баарбыт. Онон кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан Айран маҕаһыына эһигини күүтэр. Розыгрышка көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар. Эҕэрдэ буолуохтун Айран YouTube канал көрөөччүлэрэ, төрүт хапсаҕайы сүгүрүйэн көрөөччүлэр. Ол курдук Айран устар бөлөҕө Эҥсиэли хочотугар 26 төгүлүн ыытылла турар хапсаҕайдаһан тустууга Федерация Кубогын уста сырдата кэллибит. Бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Нам улууһун хапсаҕайга федерациятыгар уонна КАА 999 чааһынай түмсүүгэ барҕа махтал буолуохтун салгыы биэриини көрөн иһиэххэйин. Айаннаатыбыт. Якут Намсы судьуйалары кытта айан. Вячеслав Данилов, Григорий Захаров, Егор Друзьянов. Сүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогар айаннаан кэллибит. Намҥа КСК-ҕа буолар. Онно билигин мандат, ыйааһын, ыйааһын биэс чаастан буолар, биир чаас баар. Билигин хамаандалар сарсын хайа группаҕа киирсэллэрин быһаарсаллар. Опа. Дьэ, сүүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогын сүрүн секретаря буолар. Оннуттан киниттэн ыйытыахха хас хамаанда мандата аста Уонна уопсайа хас кыттааччы буоларый? Ол туһунан. То билигин буллаана төрдү сүрбэ ааста. Мандаты билиҥҥи туругунан быраастылар. Онтон сорох командалар докумуоннарын аҕалыктаахтар тыл ситэри. Ону көрдүлэр даҕаны бары чисто 100% ааһыахтаахтар. Билигин булана төттөн мунньах буола турар командаларга. Ол кэнниттэн жребий буолуоҕа уонна ыйааһын биэс чаастан. Аха, онтон маннык диэн ыйытык баар. Холобура, ити легионерство чааһыгар хас эрэ прописка хас эрэ сыллаах диэн ол туһунан көрөөччүлэргэ быһаарыаххара. Оттон бастатан туран булаана биһи булаана уроженцы диэни көрөбүт. Холобура, Сунтаар хамаандата киирэр булаана Сунтаарга төрөөбүт буолуохтаах диэн. Онтон прописката булаана Биэс сылтан үөһэ, холобура, биэс сылтан элбэх сыл Сунтаар чиэһин көмүскээбит буоллаҕына, кини уже как бы уроженцем киирэр сөп. Онтон уонна икки киһини, командаттан икки киһини икки сыллаах диэн. Көҥүллэнэр. Көҥүллэнэр диэн аха. Сөп, оннуттан ыйааһыннааһын өттүгэр холобура сорох дьон билбэтэ буолуо, допуск баар диэн ыллара буолуо, ону Уолаттарга, эр дьоннорго уонна бэтэрээннэргэ ыйааһын хайдаҕый? Онтон барыта по нулям. Кимиэхэ да поблажка көрбөппүт. Ровно уохтаах. Сүүстэ грамм буоллун бар түһэрэн баан киирэллэр. Уолаттарга хас кыттааччы баарый? Уолаттарга оттон хамаандаттан алта киһи уонна алта оҕо, алта мужчина уонна биэс бүтэрэ. Да, махтал. Билигин жеребьевкабыт туох диэн буолар? Нечет, нечетный уонна четный диэн. Өйдүүгүт дии? Биир, үс, биэс, сэттэ, тоҕус биир группа буолар. Икки, түөрт, алта, аҕыс, уон биир группа буолар. Ону ыллаҕына билигин бу четный, нечетный диэн арааран турабыт. Өйдөөтүгүт? Ол аата бу икки били былырыын финаллаабыт команда иккиэн бастакы талаллар. Олор буллаҕына группаларын талаллар. Или четный, или нечетный бэйэлэрэ талаллар. Уонна хаһыс нүөмэр ылалларын эмиэ бэйэлэрэ билэллэр. Бу мантан бу биэс иһиттэн. Холобура, бастакы уонна иккис нүөмэри ылаа испэттэр. Өйдөөтүгүт баттар. Бу курдук буолар жеребьевка хаамыыта. Группалынан бардыбыт эрэ. Бүлүү, Нам, Сунтаар, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Аах, бөлөх Кэбээйи, Хаҥалас, Таатта, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы. Бу бөлөх. Бастаан кимнээх киһилэрин маннык уолаттар? Бүлүү хамаандата бастакы ыйааһыннанар буолла. Айаа Романович, аа дьэ дьэ. Онуһунан ыйааһыннанаат дии. Онус. Жеребьевканна онус. Команда хайдаҕай? Команда сүбэ ба, толору. Сибиэй, сибиэжар, сибиэй силала бал. Сүүмэрдээһин хайдах хаамынан барбытай? Сүүмэрдээһин оттон күрэхтэһиилэртэн талаан, күрэхтэһиилэргэ кытыннара. Да, кытаатан. Иннокентий Шелканов, 65 кило. Нааҕаҥлас. Дебют та? Оҕолорго киирсэ дебют та? Оҕолорго киирсэ Хаста, хас кубоктаны чабы? Бу иккис буолар. Иккискин кыттанара. Кытаат. Хаҥалас Хахая Илья Тимофеев. Хат настрой. Ще баула. Хадабет түмүгэ билиннэ. Жеребьевка көрдүбүт. Группа күүстээх. Такие манна талан ыла сүүмэрдэмэ командата хоох Бары аттаах олла. Киистэхпинэ хасын көрдөрө була кебер. Оннук. Настрой боевой хаан бар кубокка. Кубок оттон Ылдьаа маннык баһарахха көрөөччүлэргэ кубок күрэхтэһиитэ уонна республиканскай турнир холобура сүрүн уратыта хайдах буоларый? Кубок диэн оттон хаамай команда туһа. Бэйэҥ тускар тустубаккын командан туһугар тустаҕын, улууһун туһугар. Улууһуҥ барыта улууһуҥ дьоно барыта кэтэһэр, кыайыыны кэтэһэр. Турнирга буоллаҕына бэйэҥ тускар буолар. Оннук ба, аат суол Оттон бу команда хаамай тыҥааһыннаах хаамай туохтаах күрэхтэһиитэ кубок буолар бу. Анатолий 15 Чурапчы. Эрэбий түмүгүн кыраты кырытыаххар Анатолий күрэх иннинэ. Кэбээйи бар дии. Кэбээйи бар, Таатта бар, Үөһээ Бүлүү бар, уонна Хаҥалас бар. Тамиха, Яһамар барый. Уйбанабыс бар, Кэбээйи, Хаҥаластан Ларик, Тааттаттан Малышев Ньургун, Үөһээ Бүлүү Тимур Николаев. Такие. Туох спокойно тустар. Оннук бар, киирсэ кэлэн баран дии. Сергей еще иди, нормально. Бар тен, тен балаһыня. Он размещение утан еще нормально. Маннык деревня адаан маннык Биһиги кэлии бары. Номнор, яһамма бардыбыт, номнор. Бүлүү эдэрдэрэ, уолаттара, ыччаттара. Онно же номно ковер таһына киси буола турар. Роман Николаев Атира Чижап. Яһаҥа Кэбээйи ыччаттара бардылар. Кэбээйи командата. Нам улууһа Яһаннана хаҕалаата. Бу кэнтэ Хаҥалас, онтон Сунтаар. Марк Барашка. Ахой! Гаврил Силипцов, Россия спортом мастера. Халтея билини кыдыйча 5 сыллах абсолютная. Эн шере хапсағайын абсолютно чемпионы. Энекетте Халдея билин абсолютно чемпионы. Бүгүҥҥү күҥҥэ кубаһынньыгар үс тыһыынчаттан тоҕус эрэ хоккобай хаалбыт Петр Сивцев. Аан дойду икки төгүллээх призера. Чебоксарыга. Онтан тустуга уонна хапсаҕайга. Аан дойду дия. Аан дойду Күндүлүк телевизорна выступайдаабыта били. Иванов Данил. Горицын Влад Антонович. 2 грамм. Үөһээ Бүлүү Яһаҥҥа барда Олимпий Васильев, Владимир Степанов, Бар, Тимур Николаев, Любомир Николаев. Когда настрой? Все нормально. Киирдиэҕиз. Уйбаан. Яһаҥҥа да? Яһаҥҥа лүт. Это он без нормала, де? Э, шейк ба. Да, да. Александр Иванов. Чурапчы үмэрдэмэ хамаанда. Көхсүн кырдьыктара Чурапчы. Этэҥҥэ. Көбүөргэ хапсаҕай түһүлгэлэри таххыбатаан төһө ыраатта Бес сыл булла. Оо, дьэ камбэк буола буолбут. Аҕа килэ. Так, Көбүр көддөрү. Иван Друзьянов. Яны кэлэн отура-отура көрөр. Былырыҥҥы кубок хаһаайыттара Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Биэс этте. Дьэрэ, доҕоттор, түһүлгэҕэ бөҕөстөр киирэннэр эттэрин-хааннарын уһугуннара эчэйии ылбат туһуттан итийэ сылдьаллар. Оннуттан бэҕэһээҥҥи күн түмүгэр барыта биллибитэ. А, Б группанан хамаандалар арахсыбыттара. Ол курдук бастакы группа, ол эбэтэр А группаҕа Бүлүү, Нам, Сунтаар, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандалара киирсиэхтэрэ. Онтон Б группаҕа Кэбээйи, Хаҥалас, Таатта, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы улууһа. Оннуттан дьэ аҕыйах кэминэн, отучча мүнүүтэнэн Сүүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар Федерация Кубога хапсаҕайдаһан тостууга Нам сиригэр-уотугар саҕаланыаҕа. Икки көбүөрүнэн тыҥааһыннаах кытаанах киирсиилэрбит саҕаланыахтара. Ол курдук бөлөхтөрүнэн бастакы эргииргэ көрсүөхтэрэ Бүлүү уонна Нам сүүмэрдэммит хамаандата А бөлөххө, оттон Б бөлөххө бастакы эргииргэ Кэбээйи уонна Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандалара бастакынан тахсыахтара. Онтон А бөлөххө иккис киирсиинэн Сунтаар уонна Уус Алдан сүүмэрдэммит хамаандалар көрсүөхтэрэ. Бастакы эргииргэ Мэҥэ Хаҥалас былырыыҥҥы кубок хаһаайыннара А бөлөххө сынньаналлар. Онтон Б бөлөххө иккис пааранан киирсиэхтэрэ Таатта уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара. Чурапчы хамаандата бастакы эргииргэ сынньанар. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги оттон убаастабыллаах убайбытыгар Александр Васильевич Васильевка Көрдүгэҥҥэ кэллибит уоннаттан билигин кубок историятыттан сэгэтэн убайбыт эһиэхэ анаан сырдатыаҕа. Александр Васильевич үтүө сырданан Онно дьэ үрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар кубок историятыттан сэгэтэн көрөөччүлэргэ анаан сырдатыахха эрэ. Оннуга бүттэ үүт балтыс төгүлүн буолар. Аан бастаан 98 сыллаахха Уус Алдаҥ ыытыллыбыта. Эп бастакы түөрт кубок хаһаайына Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандата буолбута. Ол түмүгэр хамаанданы бэлэмнээбит Советский Союз спортун маастара, АКМ спортун маастара Александр Степанович Степанович Куличкин Аха Республикатын үтүөлээх тренерэ буолбута. Бу бастакы кубок кубогы түөттэ бастааннар үйэһээс тухары бэйэлэрэ хаалла бу хамаанда. Эп онтон ыла дьэ сыл аайы буолан Бу пандемия кэмигэр биир ыл эрэ сыл көтүтэн баран быйыл бу 106 төгүлүн ыытыллар. Инньэ гынан өссө урукку сылларга абсолютнай чемпионнара диэн буола ыытылла сылдьыбыттара. Холобур, аан бастакы түһүлгэ абсолютнай чемпионунан оччолорго Мэҥэ Хаҥаластан тустубут Советский Союз АКМ спордун маастара Анатолий Андреев Чурапчы чулуута оччолорго Мэҥэ Хаҥаластан тустубута, онно тренердиир этэ. Абсолютнай чемпион буолан ити 98 сыллаах олус сыаналаах бензининэн барар от оҕустарар хотуурунан наҕарааламмыта. Оччолорго оо олох сыаннай этэ. Онтон кэнники дьэ кубокка сорох улуустарга оннук абсолютнай түһүлгэлэри ыыталыыр буолбуттара. Холобур Чурапчыга буолбукка Бүлүү уола Уйбаан Терентьев спорт маастара абсолютнайдыы сылдьыбыта. Эп биир кэмҥэ бу билигин эмиэ Нам хамаандатыттан тустар Вадим Семенов абсолютно чемпион буола сылдьыбыта. Инньэ гынан дьэ ити үтүө үгэскэ кубулуйан быйыл эмиэ 10 хамаанда кыттар. Уонна оттон хайыы хэрбиинэн үллэстибиттэрэ. Онтон дьэ абсолютно эҥин буоларын тэрийээччилэр бэйэлэр быһаарыахтара, пока туохта диэн этэ иликтэр. Онуттан хамаандалар олох үрдээҕин оҥостон аҕай кэлбиттэр. Холобур, Кэбээйи хамаандата, Бүлүү хамаандата, Үөһээ Бүлүү хамаандата, Уус Алдан хамаандата олох наһаа үчүгэй спортивнай формалаах бүтүннүү бу Ирон диэн эһиги тэрилтэҕитигэр олох үчүгэй баадык хакаастаннар ханнык баҕарар аан дойду чемпионатыгар олимпийскай оонньууга да кэтиэххэ сөптөөх наһаа үчүгэй формалаах кэлбиттэрэ биһигини барыбытын үөрдэр. Ити аата кинилэр кубокка үчүгэйдик бэлэмнэммиттэрин туоһулуур. Оттон хаамай ыраах иттэн Сунтаар улууһун хамаандата кэллэ. Сунтаар хамаандата бу туохтан тыһыынча километр. тэйиччи сытар. Кинилэр кубогы 12 сыллаахха сылдьыбыттара уонна түөрт төгүллээх призердар. Оннуттан Үөһээ Бүлүү хамаандата былырыын иккис миэстэлээх эмиэ үрдээҕин оҥостон кэлбит былырыыҥҥы чөмпүйүөн бу кубок биэс төгүллээх хаһаайына буолбут Мэҥэ Хаҥалас хамаандата эмиэ үчүгэй уонна быйыл үрдээх үчүгэй хамаанданы Бүлүү улууһа туруорбут. Бу бүтэһик төгүлүн 19 сыллаахха кыттыбыттара. Онтон дьэти тохтуу сылдьан баранна дьэ быйыл киирэннэр олоҕу эмиэ наһаа үчүгэй формалаах, оло бэлэмнэнэн аҕай кэлбиттэр. Уонна оттон Кэбээйи улууһа оттон уруккуттан үчүгэй. Бу манна кинилэр уолаттарга уонна эр дьоннорго астааттар олох күүстээх. Онтон дьэ эһиилгиттэн ыла Кэбээйилэри быйыл разведка боем диэн оҥоро кэллибит. Дьэ эһиилгиттэн хоро уолаттар ветераҥҥа таххаллар. Инньэ гынан эһиилгиттэн за медаль диэн баран киирсиэхтээхпит диэтилэр. Быйыл разведка боем диэн буоллаҕына. Оннуттан бэҕэһээ ыйааһын буолла. Бука бары 179 тустуохтааҕыттан 169 киһи. Тоҕо диэтэххэ бу Уус Алдан хамаандата ветераҥҥа тоҕуһан киллэлээхтэргэ киһитэ суох. Уонна аҕата бука барыта бааллар. Инньэ гынан биир да киһи ыйааһыны кыайан ааспаккаҥын диэн тохтообото. Инньэ гынан олох барыта чики-чики. Эп. Инньэ гынан дьэ кубок хаһайына туоҕу 300 тыһыынчаны ылар. Эп. Бу маны Нам улууһун дьаһалтата федерацията туруорда. Иккис миэстэлээх 200 тыһыынчаны маны Хапсаҕай федерацията туруорда. Уонна бу хамаандалар бу манна кытталларын иһин уонну тыһыынча взнос төлүүллэр уон хамаанда. Ол онтон уон хамаандаттан уонну тыһыынча киирбит буоллаҕына 100 тыһыынча буолар. Ол ону үһүс миэстэни ылбыт хамаанда ылыахтаах. Инньэ гынан дьэ мээнэ түһүлгэ буолбатах хахайрын саамай улахан түһүлгэтэ буолар бэйэҥ эмэ кубокка туста сылдьыбыт бастакы кубогы ылсыбыт киһигин инньэ гынан бэйэҥ эрэ тускунан токкуйдаабакка кэтэҕиҥ команда очукуоҕана аҕа сылдьаҕын инньэ гынан атын токкуй бу түһүлгэҕэ инньэ гынан дьэ командаларга баралара ситиһиилэри баҕарабыт оннуттан бу А бөлөххө бүлүүлэр уонна Мэҥэ Хаҥаластар олох үчүгэйдэр оттон бу бөлөххө Үөһээ Бүлүүлэр былырыыҥҥы үрүҥ көмүстэр уонна Хаҥаластар Таатталар эмиэ үчүгэй хастаабы аҕалтаабыттар. Дьэ биир даҕаны олох мөттөх диир киһи команда диэн суох. Эми бука бары хаамай бастыҥнар үһүгэрдээн аҕалбыттар. Холобур бу Уус Алданнар ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Андреевич Халдеев аатыгар Халдеев хапсаҕай диэн улахан түһүлгэн тэрийэн ыыттылар. Ол онтон сүүмэрдэнэн кэлбит уолаттар. Эп инньэ гынан Таатталар эмиэ Владимир Петрович Андросов бирииһин ыыттылар. Мэҥэ Хаҥаластар анаан-минээн олох республика чемпионатыгар чемпионатыттан да элбэх киһилээх улуус чемпионатын ыыттылар. Ол онтон сүүмэрдэнэн кэллилэр. Ол гынан баран тоҕурох бөҕөстөр бу хыл бүтүүтэ буолан кылы быһан аһаа сөдүк тустан-тустан кэлэн баран хаамай дьэ эппиэттээх кэмҥэ кыра оҕус эсэйиини ыланнар эҥин хамаандаҕа кыайан киирбэтэхтэрэ дьэ хомотор. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бэйэлэрин эрэ буолбакка бэйэлэрин улуустарын кытта били түһэн биэрбит курдук ананар буолуохтаахтар. Оннук. Бүлүү хаһан миэстэлэспитэ. Уонааска бүтэһин кыттыбыта. Быйылгы республикаҕа хаһыс буолбута, СЧБП-га хаһыс буолбута. Нам киэнэ барыта. Барыта. Эдэр комментатордар убайтан холобур ылыахпытын наада. Уруйуохтарын наада кинини. Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Кэбээйилэргэ ити истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Дара, күндү көрөөччүлэр, сүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар Федерация Кубога саҕаланна. Ол курдук А бөлөххө Көһүл муннуктан Бүлүү Бүтүрүкбэт бөҕөстөрө, Күөх муннуктан Эҥсиэли хочотун бөҕөстөрө дьиэлээх-уоттаах Нам улууһа таҕыстылар. Ахсаан биир-бииргэ 62 киилэлээх ыччаттар тахсаннар хамаанданы инники таһаарар иһин киирсиигэ таҕыстылар. Кубок күрэхтэһиитэ хаһан баҕарар тыҥааһына үрдэ үрдүк буолар, хас биирдии киирсии эппиэтинэстээх. Онон да эдэр уолаттар аҕа сүрэхтэн аһыйдар буолуохтарын сөп. Республика чемпиона Михаил Семенов Бүлүү хамаандатын 2-1 ахсаанынан инники таһаарда. Бара Дмитрий Винокуров! Азия оҕолорун чемпиона Бүлүү хамаандатын 3-1 ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Бэрэ Виктор Чирков уонна Андрей Охлопков түһүлгэҕэ таҕыстылар. Аҕа килэлээх уолаттар. Бэһис ыйааһын ыччаттарга уопсайа алта ыйааһын баар, ахсаан үс бииргэ Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөстөрүн туһугар. Эрэ Нам бөҕө Андрей Охлопков утарылаһааччытын Бабер таһыгар үктэннэрээри күүскэ сылдьар. Дээрэ Бүлүү уола күүскэ үлэлээн эрэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын уолаттарын күүстээх чөмпүйүөнэ Икки мунун саҕалла Сан күөх муннуктан тостар Нам улууһун бөҕөһө Андрей Охлопков туһугар. Дээрэ Риэтартан көрөр Олтоһук. Дээрэ систэһии буолла. Андрей Охлопков илиитин холбоото. Сүүрбэҕис секунда хаалла. 15 секунда хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ. Өссө биир баал оһорунна. Нам улууһун эдэркээн бөҕөһө уонна ахсаанын оол икки оҥорон бу хапсыыга кыайыылааҕынан тахсан ахсаан иккискэ буолла. Бүлүү инники иһэр Илья Семенов уонна Эдуард Гоголев таҕыстылар. Ыччаттарга алтыс ыйааһын. Аҕон киилэни аһарык бөҕөстөр. Сан үс иккигэ Кыһыл муннуктан тустар Бүлүү бөҕөстөр инникээллэр. Осе! Дьара атахха киирдэ Илья Семенов. Олох үчүгэй атахтаата. О! Илья Семенов! Ахсан төрт иккигэ буолла. Дьара түһүлгэҕэ ытыктабыллаах ветераннар таҕыстылар. 6-10 киилэлэр. Ветераннарга осая 5 ыйааһын бар. Ахсан өссө биирдэ санатан аарабыт төрт иккигэ. Анатолий Сергеев уонна Александр Протопопов. Александр Протопопов Александр Протопопов Бэрэ олох убайдар күүстээх ностройдаах таххыбыттара көрсөр. Хас биирдии киһи хамаанданан түмүккэ улахан охсуулаах буолар, ону барытын өйдүүллэр. Хас биирдии хамаанда кыттааччыта хамаандабын түһэн биэрбэтэрбин диэн күүстээх ностройдаах таххаллар. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла, ахсаан 0-1. Күөх муннуктан тустар Эҥсиэли бөҕөһө Александр Протопопов хапсыһыга инники иһэр. Ол эрэн уопсай ахсаан түөрт иккигэ Бүлүү туһугар. Төрдөн 5 секунда хаалла. Дьаманна билин Анатолий Сергеев хайаатар да кыайыыга үлэлиэхтээх. Каратинов Александр Протопопов! Ахсааны төрт үскэ оҥордо. Дара хамаанданы инники таһаарыыга кыһыл муннуктан Николай Николаев. Кинини утары Нам улууһуттан Евгений Дюсковский. Николай Николаевыттан бары бэккэ билэҕит спорду сүгүрүйээччилэр. Кини күүлэйгэ от охсуутугар саха төрүт көрүҥэр Сахабыт сирин үс төгүллээх Аар Дархана, ону таһынан кини дэгиттэр спортсмен буолан Дыгын оонньуутугар кыра ыйааһыннаах уолаттары эрэли үөскэппит биһиги биир киэн туттар боотурбут буолар. Оттон Евгений Десковскай быйылгы сезоҥҥа пьедестал үрдүгүттэн түһэ илик Эҥсиэли хочотун боотура. О, кары Евгений атахтаабытын Николай Николаевич! Олох үчүгэйдик көрсөн хамаандатын 5-3 ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Дьэрэ, аҕыс киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар таҕыстылар. Ахсаан, уопсай ахсаан 5-3-кэ. Бүлүү боотурдара, Бүлүү бөҕөстөрө инники күөҥҥэ иһэллэр. Кыһыл муннуктан тустар Бүлүү бөҕөһүгэр. Бастакы эрэтиини биэрэннэр Марк Барашковка бастакы баалы биэрдилэр. Дмитрий Иванов уонна Марк Барашков киирсилэр. 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Уопсай кубокка командалар тоҕустуу кыайыыны уруннулар даҕаны быһа кыайыы бэриллэр. Тоҕо диэтэр уопсайа 17 ыйааһын баар. Ыччаттарга алта, бэтэрээннэргэ биэс уонна эр дьоҥҥо алта ыйааһын. Бара Марк Барашков көмүскэниигэ барда. Аны да Баһылай Иванов үлэлиир. Хамаандатын хамаандатыгар кыайыы аҕалар туһугар. Олох күүскэ хамнатан эрэр. Аҕыс секунда хаалла. Ол кэрэ олох чугаһатан көрдө. Ол гынан баран биир маалахсаанна Марк Барашков кыайда. Кэрэ да кытаанах киирсии буолан эрэр кыһыл муннуктан Клим Уйбанов, күөх муннуктан Гаврил Слепцов дьэ доҕор. Клим Уйбановаттан хапсаҕайы сүгүрүйэн көрөөччүлэр бары таптаан Клим Грегор диэн ааттыыллар. Дьэ уолаттар олох заряженный тахсыбыттар, күүскэ заряженный. Гаврил Слепцов быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын аҕам саастаах ветераннарыгар Аар Дархана уонна Гаврил Кубокка 90 киилэҕэ киирсэллэр. Иннокентий Васильев Кэбээйи Арҕаа Бакылопков Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас Бастакы баалы Гаврил Слепцов орунна Сан 01. Ох, дорога! Клим Уйбанов атахтаан көрдө. Клим Уйбанов уонна быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын абсолютнай Ара, Гаврил Слепцов переводтан конверт таххан көрдө. Ол эрэн дьэ онно Клим Уйбанов бэлэм буолан биэрдэ. Гаврил Слепцов. Клим Уйбанов олох үчүгэй атахха киирэрин билэбит. Гаврил Слепцов да көҥүл тустуу уонна хапсаҕай маастара. Иккис баалыналара чугаһаата. Иккис баалын мурунна. Оксан 0-2-ге. Минута 35 секунда хаалла. Клим Уйбанов команда туһугар диэн Эчэйиилээх кэлэн киирсэ сылдьарын кистээбэккэ аһаҕаста диэххэ наада. Гаврил Слепцов! Кыайыны ытыста. Дара, түһүлгэҕэ ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэр таххан турунан кэбистилэр. Константин Мандаров кыһыл муннук Бүлүү уонна күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Эҥсиэли хочотун бөҕөһө Александр Румин. Дара, ахсаан 5-5-кэ Бу хапсыһыыга кыайбыт хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарыаҕа. О, Александр Румин! Хамаандатын 6-5 ахсааннаан инники күөҥҥэ таһаарда. Аан дойду ветераннарга 2-4 сыллаах боруонса призера. Эрэ ахсаан 6-5 буолан турдаҕына Түһүлгэҕэ 57 киилэлээх эр дьоннор республика 2023 сыллаах кыайыылааҕа аан дойду хапсаҕайга фестивалын кыайыылааҕа Федор Харлампьев кыһыл муннук уонна кинини утары Эҥсиэли хочотуттан көҥүл тустууга билигин туста сылдьар Николай Захаров. Федор Харлампьев 93 сыллаах Николай Захаров нэдиэлэ анараа өттүгэр Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатын 57 киилэҕэ олох эрэллээхтик кыайбыта уонна дьэ билигин хапсаҕай түһүлгэтигэр хайдах киирсэрин көрүөххэйин. Онтон Федор Харлампьев 57 киилэ быйылгы сезон бастыҥ хапсаҕайдьыта диэтэхпинэ олох сыыспаппыт. Киирсибит киирсиилэригэр барытыгар кыайа-хото сылдьар бөҕөс буолар. Бастакы баалы Федор Харлампьев сорунна. Уопсай ахсааммыт 5-6-ҕа күөх муннуктан тустар Эҥсиэли бөҕөстөрө инники иһэллэр. Хапсайбыт салҕанан барар 2 мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Кыһыл муннуктан тустар республика чемпиона Федор Харлампьев харсыыга инники иһэр. Эвелин Николай Захаров хайаатар даҕаны кыайыыга үлэлиэхтээх командатыгар өссө сырдыгын эбэн биэриэхтээх. Онтон Федор Харлампьев хамаанда ахсааннарын тэнниир иһин киирсии. Лера Николай Захаров атахха көрдөрөн киһитин хамнатан көрөр. Онно ханта ылан үлэлиир. Ол гынан баран Федор Харлампьев бэйэтэ тустар кэмигэр эмиэ биэһин. 5 киилэҕэ олох тахсыылаахтык тустар этэ, Россия көҥүл тустууга маастара. Олимпийскай эрэллэр училищелар түмүктээн кэлин Владивостокка тиийэн үөрэнэн маастар нуорматын толорбута. Уонна дьэ билигин төрүт хапсаҕайга Бүлүү чиэһин көмүскүүһүтэ. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Дьэ билигин Николай Захаров күүскэ кэрэтиэн наада. Дьэ Николай Захаров хонно хонтон илиитин холбоото. Николай Захаров! Нам улуун командатын 5 сеттээх саанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Республика буруолу үрдэр чемпионун кыайан командаҕа олус наадалаах очкону аҕалла. Түһүлгэҕэ көҥүл тустууга инники эрэллэрбит Бүлүүттэн Василий Григорьев уонна күөх муннуктан Игорь Матвеев. Дьэ да, хас биирдии киирсии тыҥааһына накаала үрдээн иһэр. Онон дьэ болҕомтолоохтук ханна да халбарыйбакка көрөбүт. Василий Григорьев республика турнирдарыгар олус тахсыылаахтык 75-65 киилэлэргэ киирсэтэлии сылдьар. Атахха олохчарылханныы киирэрин билэбит. Онтон Игорь Матвеев номнуо хапсаҕай түһүлгэлэригэр бочуоттаах миэстэлэри ылаталаабыта. Онон да билигин хамаанданы инники таһаарыыга. Онтон Василий Григорьев эккирэтиигэ сылдьар. Дьэ билигин Нам улууһа икки кыайыыны хурунна даҕаны хамаанданан түмүккэ хайдах да балаһыанньаҕа кыайыылаах тахсыаҕа. Онон дьэ билигин Бүлүү бөҕөстөрүгэр олох үрдээх улахан эппиэтинэс турар. Бэрэ күөх муннуктан тустар Игорь Матвеев бастакы баала хурунна. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Оо, Гара Василий атахтаата. Василий атахха киирэн салгыы. Атаҕын өрө баан таһаарда. Онно дьэ билигин көбүөр ортотугар соһон киллэриэхтээх. Оо, Гара Игорь Матвеев бэркэ көмүскэннэ. Ыксаабат, олох үчүгэйдик тилээн хостоон таһаарда Василий Григорьев. Игорь Матвеев! Айда курбаатах тутан туран киһитин тиэрэ тардан түһэрбитин көрдүбүт уонна Нам улууһун хамаандатыгар ахсыс кыайыылаах очкону аҕалла. Бэрэ түһүлгэҕэ 75 киилэлээх эр дьоннор кыһыл муннуктан 2016 сыллаах Сахабыт сирин Аар Дархана Саха сирин хапсаҕайдаан тустууга маастара Дмитрий Ушницкай, оттон кинини утары күөх муннуктан Нам улууһун бөҕөһө, Таастаах Дьааҥыттан төрүттээх Сахабыт сирин хапсаҕайдаан тустууга спордун маастара Петр Сивцев. Петр Сивцев нэдиэлэ анараа өттүгэр Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр 75 киилэҕэ дылы аар дарханнаабыта, ону таһынан ыйааһыныгар иккис миэстэлээх, оттон Дмитрий Ушницкай, Баһылай Румянцев уонна Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллан ааспыт турнирдар кыайыылаахтара-хотуулаахтара онон да кытаанах киирсии. Билигин манна өскөтүн Петр Сивцев кыайар түгэнигэр Нам хамаандата хайата балаһыанньаҕа бастакы эргииргэ кыайыылааҕынан тахсыа. Оттон Дмитрий Ушницкай кыайар түгэнигэр хамаандаҕа алтыс кыайыы очкотун аҕалыаҕа. Ааспыт нэдиэлэҕэ эр дьоннорго Икки мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 1-0. Ол көрө Дмитрий. О, хада! Ол шорда каннатта. Ол гынан Петр Сивцев тирэхтээх буолан суллубата. Иккис баалын биэрдэ. Онон Дьахсаан 2-0. Дмитрий Ушницкай хапсыһыгар эрэллээхтик инники таҕыста. Дмитрий Ушницкай кыайар түгэнигэр Бүлүү хамаандатыгар алтыс кыайыылаах оскуола аҕалыаҕа. Оттон Петр Сивцев кыайар түгэнигэр Нам улууһугар бастакы эргииргэ А бөлөххө кыайыыны аҕалыаҕа хамаандатыгар. Онон бэккэ туттан үрдэ эпиэтинэстээх күрэхтэһии киирсии күөн көрсүү. Мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Петр Сивцев дьаттан хапсаҕай түһүлгэлэригэр олус кылбардык миэнниссэ албаһын оҥорон элбэх ааттаах уоллар бөҕөһүлларбыт бөҕөһүнэн биллэр. Оттон Дмитрий Ушницкай атахтанан баран хайдах да балаһыанньаҕа араас түгэҥҥэ кыайыылааҕынан тахсааччы. Онон дьолох икки Тэбис таҥ бөҕөстөр тахханнар түһүлгэнин үллэстэллэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Нэрэ Петр Сивцев атахтаата! Уонна Петр Сивцев Эксели хочотун командатыгар тохсус очкону аҕалан Нам улууһун командата бастакы бочуоттаах кыайыыларын буруннулар. Бэрэ 15 киилэҕэ. Эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт таҕыстылар. Роман Николаев Бүлүү уонна Вадим Семенов Эҥсиэли хочото. Роман Николаев көҥүл тустууга Вадим Семенов салалтатынан сүүмэрдэмэ хамаандаҕа эмиэ эрчиллиилэри ааһар. Вадим Семенов бэйэтэ хапсаҕайдаан тустууга аатырбыт хапсаҕайдьыт аатын толору бигэргэппит бөҕөс буолар. Кини Манчаары оонньууларын 90 киилэҕэ икки төгүллээх кыайыылааҕа, республика кыайыылааҕа, араас турнирдар аар дарханнара буолар. Онно дьэ бу өр сыллаах тохтобул кэнниттэн Эҥсиэли хочотун хамаандатын 85 киилэҕэ көмүскүү дойдутугар 85 киилэҕэ тахсан түһүлгэни үллэстэр. Онтон Роман Николаев Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө хапсаҕайдаан да тустууга, көҥүл да тустууга дьэ олох сүрдээх соргулаахтык тустар. Кини Юрий Волосков Юрий Волосков бирииһигэр 79 киилэҕэ олох эрэллээхтик бастаабыта. Оркин турнирын призера дьада икки ааттаах уоллаах эдэр кээн Роман Николаев уонна номнуо баай опыттаах Вадим Семенов киирсэллэр. Билиҥҥи туругунан ахсаан 0-1 Вадим Семенов хапсыһыыны кыайан иһэр. Оо, дьэ нуруоктаан буолла. Олох нуруоктаан иккилиитин кэнниттэн холбоон баал хурунна. Ахсаан биир-бииргэ. 29 секунда хаалла. Дьэ билигин баай опытта Бадьыым Сэмэнэп тугу хамнанар эбитий көрүөххэйин. Роман Николаев бүтэһик баалы уһурунан хапсыыга инники таҕыста. Бүтэһик баалы буннан. Оксе Вадим Семенов атахтаан көрөр. Ол эрэн Роман көмүскэннэ. 15 секунда хаалла. Дьэ Вадим Семенов өссө төгүл тохторуйан атахтаан көрдө. Хонноҕоннун үллэстии буолла. 9 секунда хаалла. Бырахсыы буолар эбит то баалынан баһарсаллар 4 секунда хаалла. Гаванна хайдах баарны ылынарын судьуйа. Вадим Семеновка кыайыны берді оларан Бүлүү муннугуттан Челешкадан түстэ. Баарсы кэнниттэн Роман Николаев кыайыыны оһорунна. Онно командатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла. Дьэ доҕоор, манна абытайдаах киирсии буолан эрэр. Ол курдук кыһыл муннуктан 2023 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Бүлүү Бөтүрүппэт бөҕөһө Ньукулай Николаев уонна Сахабыт сирэ 2022 сыллаах Аар Дархана Сергей Семенов. Дара киирсибит салҕанан барар ахсаан биир нал. Кыһыл муннуктан тустар Николай Николаев көөнү. Алта дара. Николай Николаев иккистээн тохторуйан атахтаата. Атахха киирдэ. Сиһигэр көстө иккис өссө атахтаан көрдө. Дьэ доҕор. Оҕоон килэлээх бөҕөстөр диэтэххэ, бэйэн сэттэ килэлээх уолаттартан туох да итэҕэһэ охто хамнаналлар. Көрдүгүт дьэ хайдах курдук биир табыллыбатаҕына икки салбаска көһөллөрүн, онон эдэркээн бөҕөстөр көрөллөрө буоллаххытына хайаатар даҕаны хапсаҕайга бу убайдарга хапсыһыыларын көрөммүт үөрэмин. Эрэ ахсаан биир-биир. Өлүүтэ үрбэ күндэ хаалла. Сергей Семенов 2021 сыллаахха Тааттаҕа ыытыллыбыт Федерация Кубогар олус наадалаах ахсыс кыайыыны аҕалан Леонид Попов уонна Кузьма Сивцев быһаарар кыах биэрбитэ. Онно да ол киирсиигэ Кузьма Сивцев баһыйа тутан Эҥсиэли хочото 2021 сыллаах Федерация Кубогын кыайыылаахтарынан таххыбыттар. Онтон былырыыҥҥы 25 кубок боруонса призердара уонна дьэ быйыл дьиэлэригэр-уоттарыгар номнуо бастыҥ кыайыыларын турунан сылдьаллар. 9-6-ҕа ахсаанынан кыайан иһэллэр. Төрдөн секунда хаалла. Николай Николаев күүскэ үлэлээн эрэр. Ох, дорога! Сергей Семенов хамсаныыта сөпкө түбэһэннэрэн түргэннээн көрдө. 30 секунда хаалла. Ахсаан биир-бииргэ. Хапсыыны кыайда. Уонна ханнык баҕа балаһыанньаҕа Хаҥалас хамаандатын кыайыыга кэлбит Сүүрбэ секунда хаалла. Аан дойду бастакы оонньууларын Оксе! Дьара Николай Николаев күүскэ хамнатан эрэр. 10 секунда хаалла. Оо, Дьара көрөр. Ол гынан Ахсан биир-бииргэ. Хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла. аҕалла Саха эрэн 2 кыаллаах Аар Дархана Сергей Семенов! Ол манныктан Бүлүү бөҕөһө Уйбаан Алексеев уонна кинини утары көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, хапсаҕайдаан тустууга спорт маастара, Сахабыт сирин оҕолорго сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Кузьма Сивцев киирсэллэр. Дэрэ Иван Алексеев! Хайдах курдук кылбар кыайыыны түстээбитин көрдүбүт. Онон ахсаан 17-ҕэ Эҥсиэли хочотун боотурдара бастакы кииргэ А бөлөххө Бүлүү хамаандатын баһыйа туттулар. Всем привет! Сейчас я вам покажу и расскажу, какие спортивные костюмы, да и не только, мы можем изготовить в нашей компании Iron Collection. Вот у нас вот есть вот такие вот спортивные костюмы, материал Дюспо, есть рост 1 и рост 2, то есть рост 1 он более короткий, то есть до 175 сантиметров человека, а рост 2 это для тех людей, которые от 175 сантиметров и выше. Также у нас есть три материала по изготовлению спортивных костюмов. Это у нас Дюспо, Рошель и Винстопер. Винстопер, он, например, у нас вот такой вот. Он более такой плотный, более такой церемиальный. А материал Дюспо, он уже как раз больше максимально хорошо подходит для занятий спортом. Также я вам хочу показать, какие шортики мы изготавливаем. К примеру, у нас есть появились такие новые классные шортики для наших ребят, которые занимаются хапсагаем. Вот такие вот классные шортики. Вот, здесь более такой толстая верхняя часть. Есть такие же и синие, и есть такие же красные. Но также можем изготовить и классические, такие минималистичные, хорошие шортики. Также мы можем еще изготавливать вот такие вот классные жилетки для коллективных заказов. Вот. Ну и по старой традиции футболочка. И еще можем также и детские размеры сделать. То есть вообще любой размер, любой дизайн мы можем изготовить для вас. Заказывайте, приходите. ТЦ РЛ, третий этаж, офис Айрон, 306 кабинет. Всем пока. Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү хамаандатын инники көҥҥө таһаарда. Таатта уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара иккис киирсиилэрэ биэһин биэс киилэлээх ыччаттар киирсэ сылдьаллар. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү эдэркээн бөҕөстөрө кыайан иһэллэр. Уопсайа ыччаттарга алта ыйааһын иккис киирсии. Кубок былырыҥҥы финалистара Үөһээ Бүлүүлэр быйыл ох курдук оҥостон кэлбиттэрэ көстөр. Онтон былырыын Таатталар төрдүс миэстэлэммиттэрэ. Онон дьэ быйыл хайаатар даҕаны үрдүк сыаллары кыҥаан, үрдүк сыалга талаһан кэлбит бөҕөстөр. Онон дьэ көрүөххэйин. Бастакы эргииргэ Таатта уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара. Бу кубокка хайдах отбору ааһан кэлэллэрэ диир эбит буоллаххытына, оҕолорго республика чемпионатын түмүгүнэн Эрчимэн Бэргэни уонна улахан дьоҥҥо бэтэрээннэргэ Петр Ефимович Алексеев чемпионатын миэстэлэспит хамаандаларын иккиэннэрин эбэн кэбиһэллэр уонна дьэ онно уон кубокка кыттар хамаанда быһаарыллар. Бүтэһик 25 секунда барда. Дьэ манна билигин Таатта уола хайаатар да кыайыыга үлэлиэхтээх. Тустууну ытырҕатыахтаах, хапсыһыыны көрдүөхтээх бэйэтэ. Хамаандатыгар кыайыыны аҕаларга. Уон секунда хаалла. Дьэрэ, атахха киирдэ. Таатта Даркаан бөҕө. Аҕыс секундалаах киниэхэ дьалыйан хамсаныы оҥороругар. Уонна дьэ чүччэ атахтаан баран суулларбата. Ахсаан 0-2-гэ. Үөһээ Бүлүү хамаандата икки кыайыы очколаах хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарда. Дэрэ, ахсааммыт 0-3 буолла. 70 килэлээх ыччаттар таҕыстылар Егор Баласов уонна Үөһээ Бүлүү эдэркээн бөҕөһө Ох дырыда! Таатта бөҕөһө олоҕу чойдаатахха киирэн көрдө. Дэрэ, Таатта эдэркээн бөҕөһө тахтаата. Ол гынан баран дьэ, куоттаран кэбистэ. Дэрэ, Оо, Гараны үөһэ бүлүү уола атахха киирдэ. Куоттарда Таатта Күөххэ кыайыыны биэрдилэр, ол эрэн дьэ Таатта муннугуттан кубик көтөн түстэ. Манна били хаталааһыны көрүөхтэрэ, судьуйалар уонна хайа эдэркээн бөҕөс кыайбытын быһаарыахтара. Дэрэ Егор Власов бастакы кыайыылаах очкону Таатта хамаандатыгар. Дэрэ Владимир Андросов уонна Илья Семенов таҕыстылар. Оһон килэлээх ыччаттар. Ахсаан түөрт ыйааһын кэнниттэн биир үскэ Хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү эдэркээн бөҕөстөрө инники көҥҥэ иһэллэр. Ок, дэрэ сасыаптааһын олор атахтаата. Илья Савина бутара атахтаата. Уонна ахсааны биир төрткө оҥордо. Үөһээ Бүлүү хамаандата эрэллээхтик үс очко оһордуктаахтык инники иһэр. Төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Дэрэ ыарахан ыйааһыннаах ыччаттар таҕыстылар. Биэс хапсыһыы кэнниттэн очко биир түөткэ үөһээ Бүлүү кыайан иһэр. Ол да олус үчүгэй сахалыы тэбиини көрдөрөн Таатта хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкону аҕалла Тимур Слепцов. Ветераннар бэс ыйааһыннарын саҕалыыр киирсиигэ таҕыстылар. Арыйан Васильев Саха спортун маастара уонна кинини утары республика чемпиона Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдаан тустууга маастара Саха циркатын канатоходеһа Владимир Степанов Хаҥалас хапсаҕайыгар олох эрэллээхтик бастаабыта быйылгы сезоҥҥа Олох тахсыылаахтык киирсэ сылдьар 60 киилэҕэ эдэр бэдэрээн диэххэ. Ох, да Олох үчүгэй тэбиилэр бараллар. Арьян Васильев кубок призера буола сылдьыбыта. Онно Гавриил хамаандаҕа 60 киилэҕэ кэлэн Таатта улууһун хамаандата көмүскүүр. Ахсаан икки түөккэ Үөһээ Бүлүүлэр инники иһэллэр. Владимир Степанов көрөккө күөх курдуктан тустар Акай спортун маастара Убайбар Александр Васильевич Васильев төрдүгэн сырдатан ааһарбытын курдук Саха бриллиантовай циркатын Канада ходиһа биир бана хаамар киһи манна көбүөргэ хайдах баҕарар хааман кыайыыга тиийиэхтээх диэн санатан эттэ. Билигин мүнүүтэ 5 секунда хаалан турдаҕына Владимир Степанов 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Эрэ, Арыйаан Васильев хамсатан арар күүскэ. 25 секунда хаалла. Сан 0-1 күөх муннуктан тустар Саха спордун маастара Владимир Степанов хапсыыга иннигэр. Биллэн турар кини көмүскэниигэ сылдьар, рискуйдаабат. Тоҕо диэтэр манна хамаанда туһугар киирсии. Уон секунда хаалла, дьара. Ариан Васильев олох эккирэтэн тустууну көрдүүр. Оо, катахтаан көрөр дьэ да атахха тиийдэ, ол гынан баран илиитэ холбообокко хаалла. Онон 0-1 ахсаанынан кыайыны этиэн Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла. Дьэрэ, 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар 2018 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьытын ылбыт Николай Иванов Саха Республикатын төрт төгүллээх чемпиона, кубок призера, онтон кинини утары Үөһээ Бүлүүттэн Андрей Павлов. Былырыыҥҥы кубок призера, финалиһа, былырыын да кини финалга Александр Петицыны кыайан турардаах. Ол кэмҥэ Николай Иванов атахха киирэр, уонна дьала атаҕыттан күүскэ бобута кууһан тутан турар Андрей Павловы, ол гынан Андрей Павлов көмүскэнэр. Ахсыс ыйааһын 17 ыйааһынтан Үһүс кыайыылаах очкону Таатта улууһун хамаандатыгар аҕалла. Сахабыт сирин биир кылбар бырахсыылардаах спордун маастара Николай Иванов. Таатта уонна Үөһээ Бүлүү киирсилэрин тохсус киирсиитэ аҕаланан эрэр аҕуһан киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар Кыһыл муннуктан Михаил Дедюкин, Күөх муннуктан Федор Данилов да иккиэн ааттаах уоллаах хапсаҕайдьыттар күүстээх бэтэрээннэр аҕуһан киилэҕэ. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 0-1-гэ. Күөх муннуктан тустар Саха эрэ спордун маастара Федор Данилов инники иһэр хапсыһыыга. Беш төгүлүн аһыддьабыт Азия континентын чемпиона, Чурапчытааҕы Манчаары призера, республика төрт төгүллээх призера Федор Данилов күөх муннук үөһэ бөлүө. Дьэ доҕоор, кытаанах киирсии. Иккиэн тон бу уолаттар стиллэрэ тэбис-тэҥ буолар. Стойкалара да тэҥ, иккиэн сахалыы тэбиилэр оҥороллор уонна дьэ олус кылбардык атахха киирэн сыллаттааччылар. Уонна дьэ билигин көбүөр ортотугар иккиэн олохтоохтук тирэнэннэр түһүлгэни үллэстэ сылдьаллар. Дьэ тэмиэтэбэн көрөр. Бэйэтин тэбиилэрин көрдөтөлөөн эрэр Михаил Дедюкин. 15 секунда хаалла. Бара уонна алтыс кыайыылаах очкону Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар аҕалла. Кубок бэс төгүллээх хаһаайына Федор Данилов. Дьэ доҕоттор, тоҕуон килэлээх толуу ветераннар таххан түһүлгэҕэ турунан көмүстүлэр. Кыһыл муннуктан Христофор Христофоров, күөх муннуктан Былатан Хабынов. Дьэ бу уолаттар Владимир Андросов бирииһигэр иккитэ көрсүбүттэрэ. Ыйааһыҥҥа Былатан Саабынов кыайбыта. Аар Дархаҥҥа Христофор Христофоров кыайбыта. Республика сүүрбэ биир сыллаах чемпиона Манчаары призера Христофор Христофоров кыһыл муннук, күөх муннуктан быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын Аар Дархана республика төрт төгүллээх чемпиона Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок бэс төгүллээх хаһаайына Былатан Сабынов. Да-да. Икки ааттаах уоллаах ветераннар түһүлгэни үллэстэллэр. Гера Христофор бэйэтин сөбүлүүр захватын ылла. Хоннук анныттан 15 секунда хаалла. Дьэ манна Былатан Сабынов подсечка оҥорон сөп. Кини маннык балаһыанньаттан элбэх түгэҥҥэ кыайыылааҕынан таххыбыта. Оо! Данна кыайыыны итистэ уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Былатан Саабына. Дэрэ, ыарахан ыйааһыннаах ветераннар түһүлгэҕэ тахсан турунан кэбистилэр. Кыһыл муннуктан Кубок призера, республика призера Александр Устинов уонна кинини утары Дыгын оонньуутун 13 сыллаах кыайыылааҕа саха дэгиттэр спортсмена Любомир Николаев. Икки мүнүүтэ сүүрбэ секунда хаалан турар Александр Устинов көхтөөн көрдөрөн бастакы баалын сурунна. Ахсаан үс сэттэҕэ Хапсаҕай үйэтэ Үөһээ Бүлүү бөҕөстөрө эрэллээхтик инники иһэллэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ок да. Любомир Николаев подсечкалаан көрөр. Ол гынан Александр Устинов олох тирэхтээхтик үктэнэн турар түһүлгэҕэ. Уонна дьэ Хамаандатыгар төрдүс кыайыы очкотун аҕалаары иккис баала уһурунара олох чугаһаабыта. Ол гынан баран Любомир Николаев түһүлгэ ортотугар куотан биэрэн киирэн кэллэ. 15 секунда хаалла Любомир атахтыыр уонна сискэ көстө. Сиһигэр көстө. Бастакы баала уһурунна. Ахсаан биир-бииргэ. 11 секунда хаалла. Саха төрүт көрүҥнэригэр үс көрүҥҥэ спорт маастара Любомир Николаев дьэбилигин хапсыыга Никита кэллэ. Уонна хамаандатыгар ахсыс кыайыы очкотун аҕалла саха дэгиттэр спортсмена үс көрүҥ маастара Любомир Николаев. Дьэрэ, 57 киилэлээх эр дьоннор ахсаан аҕыс үскэ. Таатта хамаандата кыайтаран иһэр Онда хамаандатын эккирэтиигэ аҕалар хапсыһыыга Христофор Потапов Россия спордун маастара Оттон кинини утары Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын бүтэрбит Үөһээ Бүлүү эдэркээн хапсаҕайдьыта Олимпий Васильев. О, хайда! Олимпий Васильев! Хайа да түгэҥҥэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар кыайыыны аҕалар тохсус очкону аҕалла Олимпий Васильев. Дьэрэ! Ахсаан 9-3-кэ Үөһээ Бүлүүлэр кыайан иһэллэр. Онтон дьалта 15 киилэҕэ эр дьоҥҥо Россия Саха спортун маастара Ньургун Кыһыл муннуктан Таатта бөҕө Федор Постников уонна кинини утары Ньургун Терентьев дьэкки ааттаах уоллаах уолаттар тахханнар түһүлгэн үллэстэллэр. Федор Постников нэдиэлэ анараа өттүгэр 6-11 килэҕэ Дьокуускай аҕыс чемпионатын олох эрэллээхтик кыайталаата. Оттон Кубок үс төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев республика призера хапсаҕайга онтон көҥүл тустууга дьэ Билиҥҥи кэмҥэ олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар студеннар универсиадаларын призера Ньургун Терентьев. Уолаттар иккиэн көҥүл тустууга Чурапчы Дмитрий Петрович Коркин спортивнай школа интернатын түмүктээбиттэрэ. Дьэ Ньургун атахха киирэр. Ньургун олох үчүгэйдик атахха киирдэ. Онно дьэ билигин Федор Постниковы кутталлаах балаһыанньа тута сылдьар. Онно курдук атахтата сылдьан кыайбыт бөҕөстөр үрдэ элбэх буолааччылар. Оо, Ньургун Терентьев! Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла. Мүнүүтэ 4-9 секунда хаалан турар Егор Захаров кыһыл муннуктан тустар Таатта. Талыы бөҕөһө биир нол ахсаанынан баһыйан иһэр. 30 секунда хаалла. Дьара Уйба Сергеев күүскэ хаҕалаата. Ахсаан 1-0. Егор Захаров инники иһэр. Ол гынан баран дьэ Уйба Сергеев күүскэ ган киһитин көбүөр таһыгар үктэннэриэн баҕарталыыр. Ол дара Егор Захаров утара тахтаата. Онно тобили ханна да ыксаабакка тутан да турдаҕына киниэхэ кыайыы кэлиэҕэ. Уйба Сергеев көмүскэнэр. 5 секунда хаалла. Уйба Сергеев атаҕын куоттарда уонна бырахсыы буолар буолла. Ол эрэн бириэмэ түмүктэннэ. Биир ноол ахсаанынан Таатта хамаандатыгар кыайыыны аҕалла. Кыайыылаах очкону аҕалла Егор Захаров. Дьара 15 килэлээх эр дьоннор Ньургун Малышев Таатта улууһа кинини утары Тимур Николаев көҥүл тустуу уонна хапсаҕайдаһан тустуу спорт маастара Тимур Николаев да быйылгы сезоҥҥа олус тахсыылаахтык хапсаҕайдыы сылдьар бөҕөс буолар. Тимур Николаев ол курдук бастакы аан дойдутааҕы төрүт көрүҥнэр фестивалларыгар 7-15 киилэҕэ эрэллээхтик бастаабыта. Ол кэннэ 7-15 киилэҕэ бырааттыы аҕабыһыннарга ыйааһыныгар уонна Аар Дархаҥҥа чемпионнаабыта. Ол кэнниттэн Николай Михайлович Давыдов бирииһигэр 15 киилэҕэ 36 бөҕөстөн эрэллээхтик бастаабыт Тимур Николаев күөх муннук. Оттон кинини утары кыһыл муннуктан Таатта эдэр бөҕөһө 15 киилэҕэ Ньургун Малышев. Ньургун Малышев билигин республика эдэрдэргэ сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ уонна дьэ билигин бу 15 киилэҕэ Таатта курдук күүстээх сүүмэрдэммит хамаанда 15 киилэҕэ кыттааччыта. Андрей Корнянцев Узовтан. Оо, хана! Тимур Николаев олоҕучуй сахалыы тэбиини көрдөрөн ыраас кыайыыны этистэ уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар 11 кыайыылаах очкону аҕалла. Дэрэ ахсааммыт 11 төккө Үөһээ Бүлүү хамаандата эрэллээхтик кыайан иһэр. Оттон ол кэмҥэ 9-15 килэлээх эр дьоҥҥо таххан түһүлгэҕэ Хапсыһааччылар Кыһыл муннуктан Александр Халыев уонна кинини утары Станислав Степанов. Икки мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ Александр Халыев уонна Станислав Степанов. Александр Халыев республика уонна Манчаары оонньууларын призера. Онтон кинини утары киирсэр Станислав Степанов Саха сирин сэттэ төгүллээх призера. Ону таһынан Румыния ыытыллыбыт кумахха тустууга аан дойду чемпиона. Онон дьэкки ааттаах уоллаах хапсаҕайдьыттар киирсиилэрэ салҕанан барар. Александр Халыев иккис очкотун эрэллээхтик хорунна. Ахсаан 2-0. Үс секунда хаалла. Уонна да 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны этиһэн Таатта хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла Саха сирин спордун маастара, республика Манчаары призера Александр Халыев. утарылааччыта кэлбэтэҕинэн Харысхал Баппаҕай хамаандатыгар 12 кыайыылаах очкону аҕалла. Онон Үөһээ Бүлүү уонна Таатта хамаандалара көрсүһүүлэрэ 12-5 ахсаанынан түмүктэннэ. Дмитрий Акимов халтатынаны Мэхалластары эҕэрдэлиир. Көбүөргөлөрү Чурапчы уонна Кэбээйи улууһун сүүмэрдэммит Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандаларын көрсүһүүтэ аҕаланна. Бастакы эргииргэ Мэҥэ Хаҥалас сынньаммыта. Онтон Бүлүү хамаандата Нам улууһугар 17 кыайтарбыттара. Биэһин киллэлээччиттэр таҕыстылар Алексей Корякин уонна Михаил Сергеев. Алексей Корякин! Бэрт үчүгэй умса тардыыны көрдөрөн, хамаанданы биир нал ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Дэрэ түһүлгэҕэ Афанасий Брызгалов уонна Сантал Прокопьев таҕыстылар. Афанасий Брызгалов 25 төгүлүн ыытыллыбыт былырыҥҥы кубок хаһаайына 55 килэҕэ эмиэ олус соргулаахтык тустубута уонна били олох кыраһыабай давины көрдөрөн бэт түргэн кыайыыны ытыста 5 секундынан уонна ахсааны 2-0 оҥордо Афанасий Брызгалов Дьэрэ Михаил Семенов уонна Данил Ларьянов ахсаан 2-0 Мэҥэ Хаҥалас хамаандата инники иһэр Дьэ билигин манна Михаил Семенов хайаатар даҕаны кыайа-хото тахсыбыт буолуохтаах. Данил Ларьянов хамаанда чорбоҕун улаатыннарыыга таҕыста. Билигин манна көрөрбүтүнэн Данил Ларьянов реактивнай курдук көрөбүт. Ол гынан тоһудьуйалар бастакы баалы кимиэ биэрэллэрин көрүөхпүт. Михаил Семеновка биэрдилэр бастакы баалы. Лера хапсыы салҕанан барар Данил Арьянов, Михаил Семенов киирсиилэрэ. Лера Данил Арьянов утарылаһааччытын төбөтүн былдьаата. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Лера ханнаныы буолар буолла. Бакылааттан таҕыста. Мүнүүтэ үрбэх күндэ хаалла. Биир балл. Ахсаан биир бииргэ тамнаста. Төрдөн аҕыс сөкүндэ хаалан турар. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Яна билигин Михаил Семенов кыайыы иһин үлэлиирин көрүөхпүт. Михаил Семенов хайдах курдук эрийэ тардан Бүлүү хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очконаҕа бүтэн көрдүбүт. Онон ахсаан 2-1-гэ үс хапсыы кэнниттэн. Дара Константин Слепцов уонна Дмитрий Винокуров киирсиилэрэ. Дмитрий Винокуров Азия оҕолорун 62 килэ кыайыылааҕа, оттон Константин Слепцов республика Баатурдар оонньууларын фестивалын барыларын 10 улахсаанынан кыайан да эрэллээхтик Сахабыт сирин инникилээх бөҕөһө диэн ааты ылбыта. Мүнүүтэ төрдөн тоҕус секунда хаалла. Ох, дэр атаҕын олуйан олох үчүгэйдэ атахха киирдэ. Дмитрий Винокуров. Оо! Уонна раз кыайыы! Ахсаан түөрт ыйааһын кэннэ 2-2-гэ Азия оҕолорун 62 килэ кыайыылааҕа Дмитрий Винокуров кыайыыны иһитистэ Бүлүү улууһа. Аҕа уһун киилэлээх ыччаттар хамаанданы инники таһаарар иһин киирсиигэ таҕыстылар. Дамир Попов кыһыл муннук уонна Витя Чирков Бүлүү күөх муннук. Бара лохчугаатта ол гынан манда Витя Чирков көбүөр ортотун диэки киирэн биэрдэ. Баккалата диэн көрдөрдө. Онон ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Витя Жирков Бүлүү хамаандатыгар үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан 3-2-гэ Бүлүү хамаандатын туһугар. Дэрэ түһүлгэҕэ Илья Семенов уонна Сахаян Абрамов таххан киирсэллэр. Ол бастакы баалы Сахаян Абрамов сурунна. Ота түргэнник баһарсардыы ракыбыттар. Сахаян Абрамов сыһыттан илиитэ холбоото. Илья Семенов көмүскэнэр. Бал. Иккис бал оҥорунна. Сахаян Абрамов ахсаан 2-0 буолла. Оо, Илья Семенов атахтыыр. Оо, хайдахтаах курдук кылбар кыайыны чистай. Уонна хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла Илья Семенов Бүлүү Дэрэ 60 киилэлээх бэтэрээннэр түһүлгэҕэ таҕыстылар. Икки Анатолийдар кыһыл муннуктан Анатолий Кривогорницын, күөх муннуктан Анатолий Сергеев. Анатолий Сергеев! Киһитин халбаҥнатан ыраас кыайыыны этистэ уонна Бүлүү хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла. Дэрэ, 70 килэлээх бэтэрээннэр түһүлгэҕэ таҕыстылар. Көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара хапсаҕайга Саха эрэ спордун маастара Александр Птицын уонна саха дэгиттэр спортсмена Николай Николаев. Эҥсиэли хапсаҕайа финалга бу залга бу көбүөргэ көрсөн тураллар. Онно Александр Птицын кыайыыны иһитиспитэ. Уонна дьэ ол онтон алта ый ааста. Уонна билигин киирсии хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөхпүт. Ахсаан 5-2. Александр Птицын Саха сирин үс төгүллээх кыайыылааҕа Манчаары призера. Оттон Николай Николаев от охсуутугар Саха сирин үс төгүллээх Аар Дархана уонна Саха биир сүрүн түһүлгэтэ Дыгын оонньууларыгар кыра ыйааһыннаах уолаттар киирсиэхтэрин сөп диэн эрэл кыымын үөскэтэн иккис миэстэ буола сылдьыбыт Николай Николаев. Дара илии баайыта буолла. Лэккэ өттүттэн кытаанах киирси. Моҕол биир ахсаанынан күөх муннуктан тустар. Николай Николаев баһыйан иһэр. Александр Петицын атахтаата. Александр Петицын атахха кэлтэ уонна өрө баһан таһаарар. Оо! Раскайын этистэ уонна Мээх Хаҥалас хамаандатыгар үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Россия уонна Хакайры спордун маастара Александр Петицын. Кыһыл муннуктан Петр Барашков Мээх Хаҥалас уонна кинини утары Дмитрий Иванов Бүлүү. Кэрэ Петр Барашков атахтыыр. Петр Барашков Кубок боруонса призера. Кубок кыайыылааҕа былырыыҥҥы түһүлгэ. Нара уолтар олох баарсардыы киирбиттэр. Ок, дырыла, хамнаныылар кэннилэриттэн биир баалы Петр Барашков соронна, ахсаан 1-0. Нара Петр Барашков кэннигэр таҕыста. О, Петр Барашков кыайыыны ытыста уонна Мэҕэ Хаҥалас хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Уопсай ахсаан 4-5-кэ Бүлүү инники иһэр. 90 килэлээх толуу ветераннар түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Манчаары призера Сергей Захаров уонна кинини утары Клим Уйбанов. Да, икки ааттаах уоллаах хапсаҕайдьыттар Клим Иванов хамаанданы чорбоҕун өссө улаатыннарарга таҕыста, онтон Сергей Захаров хамаандалар киирсиилэрин очкотун тэннииргэ киирсэ таҕыста. Онон да хайалара кыайыылаах буоларын икки аҥаар мүнүүтэ быһаарыаҕа. Нера бастакы баалы Сергей Захаров сурунна, ахсаан 1-0. Икки мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан 1-0. Оо! Дара! Утарылааччыты хамнаныытын сөпкө түбэһиннэрэн кыайыыны этистэ. Ахсааны 5-5-кэ тэннээтэ Сергей Захаров Мээх Хаҥалас. Ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэр таҕыстылар Владлен Киселяхов уонна кинини утары АХР спортун маастара Константин Мандаров. Ахсаан тэбис-тэҥ 5-5-кэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүлүү хамаандаларын утары көрсүүлэригэр. Дьара кирси аҕаланна Владлен Киселяхов уонна Константин Мандаров. Владлен Киселяхов проект наследие диэн нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар хапсаҕай түһүлгэтигэр Доллу нэһилиэгиттэн боруонса призер буола сылдьыбыта. Бастакы баалы Константин Мандаровка биэрдилэр. Онон ахсаан 0-1. Күөх муннуктан тустар Константин Мандаров киирсиигэ инники таҕыста. Хапсыһыы түмүктэнэр 2 мүнүүтэ 5 секунда хаалан турар. Дьээрэ, хонно ханна үллэстиитэ буолла. Константин Мандаров көбүөр кытыытыгар таһаарда киһитин. Ахсаан 0-2 буолла. Төрдөн алта күндэ хаалан турар. Дьээрэ, көбүөр кытыытыгар иннэ хамсаныы буолар буолла. Константин Мандаров! Алта биэскэ Бүлүү хамаандатын инники көҥҥэ таһаарда. Бэйэн сэттэ киилэлээх эр дьоннор кыһыл муннуктан Жирков Уйусхан, күөх муннуктан Федор Харлампьев. Федор Харлампьев бастакы баалы сурунна. Оксе! Федор Харлампьев болоочу переводтан кэнниэр таҕыста. Кейтин кэнниэр. О! Уонна ыраас диэн Бүлүү хамаандатын 7-5 ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Республика 2003 сыллаах кыайыылааҕа Федор Харлампьев. Дьэрэ 65 киилэлээх эр дьоннор. Кыһыл муннуктан Иннокентий Шелканов, күөх муннуктан Василий Григорьев. Оксе! Василий Григорьев! Ахсааны аҕыс биэскэ оҥордо. Уонна Бүлүү хамаандатыгар хамаанданан кыайыыга биир эрэ кыайыы хаалла. 15 киилэҕэ Владислав Кривошапкин уонна Дмитрий Ушницкай. Өскөтүн манна Дмитрий Ушницкай кыайар түгэнигэр Бүлүү хамаандата хайдах да балаһыанньаҕа иккис эргииргэ А бөлөххө кыайыылааҕынан тахсыаҕа. Дара күөх муннуктан тустар Сахабыт сирин 2016 сыллаах Аар Дархана Дмитрий Ушницкай бастакы баалы оһорунна. Дара Владислав Кривошапка атахтаата уонна хамаандатыгар алтыс очкону аҕалла. Дара түһүлгэҕэ Давыд Колесов уонна Роман Николаев таҕыстылар. 15 килэлээх эр дьоннор. Ахсан аҕыс алтаҕа. Күөх муннуктан тустар Бүлүү бөҕөстөрө инники иһэллэр. Саха Республикатын спордун маастара, республика призера Давыд Колесов кыһыл муннук уонна билиҥҥи көлүөнэ биир бастыҥ тустууга Роман Николаев. Давыд Колесов дэгиттэр спортсмен буолар. Бу айан тоҕус томтор Чурапчыга ыытыллыбыт түһүлгэтин тоҕус көрүҥ кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэлээх. Оннуттан тиһигин быспакка дьарыктана сылдьар билигин хапсаҕайга Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Давыд Колесов. Оттон Роман Николаев Дара! Давыд атахтаан көрөр. Роман Николаев көҥүл тустууга Роман Дмитриев уонна Дмитрий Петрович Коркин үрүҥ көмүс призера, ону таһынан Юрий Волоско эдэрдэргэ норуоттар икки ардыларынааҕы турнирын кыайыылааҕа буолар. Үс мүнүүтэ хаалла, 0-1 ахсаанынан Роман Николаев хапсыһыына баһыйан иһэр. Нээрэ Давыд атахтаан көрөр. Тохтоҕуна түмүктээх буолбата ити хамнаны. Онно ханныттан үллэстии буолла. Дьара көрөххөйөн бырахсыы буолар буолла балах. О, Роман Николаев! Тохсус кыайыылаах оскуола аҕалла уонна Бүлүү хамаандатын хайа да балаһыанньаҕа А бөлөххө Иккис эргиргэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын баһыйа туттулар Роман Николаев! Дьолох кытаанах быраҕыыны көрдөрдө. Түһүлгэҕэ 95 киилэлээх эр дьоннор. Команда туһугар 85 килоттан үөһэ тахсан биэрбит Россия хайры спордун маастара Константин Власов уонна кинини утары 2023 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьытын аатын ылбыт Ньукулай Ньукулаев дьада. Бу уолаттар түһүлгэҕэ аан маҥнайгыларын көрсөр буолуохтаахтар. Онтон Ньукулай Ньукулаев быйылгы сезоҥҥа Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа, Саха Арена хамаанданан киирсиитин кыайыылааҕа, ону таһынан сайыҥҥы Үрүҥ тунах ыһыахтарга сэттэ тоҕус ыһыахтан тоҕуһун кыайбыт Ньукулай Ньукулаев күөх муннук ахсаан тоҕус алтаҕа Бүлүү хамаандата инники иһэр. Дэрэ, киирсибит салҕанан барар. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ахсаан 0-1. Николай Николаев хапсыыга инники иһэр. Ол гынан баран Константин Власов күүскэ ыган эрэр. Константин Власов. О! Николай Николаев! Утары түбэһиннэрэн ыраас кыайыыны этистэ уонна ахсааны 16-ҕа оҥордо. Эрэ былырыыҥҥы кубок кыайыылааҕа кыһыл муннуктан Антон Корякин уонна көөх муннуктан билиҥҥи кэм ыарахан ыйааһыҥҥа биир стабильнай хапсаҕайдьыта Уйбаан Алексеев Бүлүү. Ок да Антон Корякин тутатына атахха киирэн көрдө. Онно ханныттан үллэстии буолла, билигин бырахсыы буолара буолар. Уолаттар уһуннук кэтэһэ манаһа барбакка бырахсар буоллулар баалаах көрөкөйүн. Дэрэ о! Антон Корякин командаҕа сэттис кыайыылаах очкону аҕалан Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүлүү хамаандаларын көрсүһүүтэ 17 ахсаанынан түмүктэннэ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Нам хапсаҕайга федерациятын салайааччыта, ону таһынан Сахабыт сирин хапсаҕайга федерациятын вице-президенэ Кузьмин Андрей Алексеевич турар, оннуттан Намҥа буола турарына сибээстээн хайаатар даҕаны тыл ыллахпытына хатанар, оннуттан дьэ истиэххэйин Андрей Алексеевич үтүө күнүнэн сарсыардааҥҥы программа түмүктэннэ, оннуттан дьэ күрэхтэһии туһунан санааларгыт хайдахтарый билигин? Үтүө күнүнэн Оттон бу сыл аайы буоларын курдук бу ахсынньыга уон хаамай күүстээх улуус кэлэн күрэс былдьаһайдьар Федерация Кубогар. Биһиги Нам бу иккиһин онно тэрийэн ыытабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ото кубок сылын ахсын наар сайдан иһэр. Участниктара күүһүрэн иһэллэр. Уровеньмыт уло үрдээн иһэр. Уонна онно даҕатан этиэхпин баҕарабын бу биһиги маны тэрийэрбитигэр хаамай улахан күүһүн бу биһиги Нам улууһун спордун салайааччыта Иванов Павел Гаврильевич тэрийдэ. В основном манна сүүрэн-көтөн. Ону киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Оннуттан участниктар бары бааллар, ыйааһын барыта үчүгэйдик ааста. Барыта үчүгэй бааты баран иһэр. Оннуттан эбиэт кэннэ эмиэ үчүгэй хапсыһыылары күүтэбит. Онно. Оннуттан Андрей Алексеевич бэйэн да хапсаҕайы, спорду олох күүскэ өйүүргүн билэбит. Онуттан ол оннук санаа туохтан төрүттэммитэ? Бэйэм мин бу оскуола сылдьан оскуола сылларбар на тустуунан умсугуйан туран дьарыктаммытым. Ол иһин мин тустууга чугаспын. Манна федерация үлэтин ыытарбар ол иһин уруккаттан миигин такайбыт үөрэппит тренердэрим билин да үлэлии сылдьаллар. Ол иһин олох биир тыл буламмыт наһаа үчүгэйдик сомоҕолоохтук үлэлиибит. Уонна оттон мин бу хапсаҕай өйүүрүм диэн бүгүҥҥү күҥҥэ хапсаҕай мин санаабар саамай маассабай маассабай көрүҥ курдук билэбин. Тоҕо диэтэргин бу ынырыктаахай киирсиилэри бу улууһун туһугар киирсэ сылдьар убайдарын көрөннөр бу элбэх республика үчүгэй күрэхтэһиилэр буолаллар элбэх улахан бириистэрдээх ону ыччаттарбыт көрөн ынырыктык тардыһаллар Сыл ахсын хапсаҕайга бу кыттааччы хапсаҕайынан дьарыктанааччы элбии турар. Уонна оттон ол аата ыччат манна маассабай тардыһар буоллаҕына, ол аата республика сайдыытыгар, чөл олоххо биһиги нациябыт сайдыытыгар улахан эҥкил буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон биир хаамай киэн туттарым диэн бу биһиги өбүгэлэрбит оонньуулара хапсаҕай өбүгэлэрбит оонньууларын мин бу салҕаан сайыннара сылдьарбыттан киэн туттабын. Дьэ уонна бу сэттэ сыл буолан баран төннүбүт Федерация Кубогын кыттыылаахтарыгар, хамаандаларыгар уонна спорду үгүрүйээччилэргэ баҕа санаа. Ту баҕарыам этэ. спордунан, уопсайынан спордунан дьарыктанын, чөл олохтоох буолун уонна оттон бу хапсаҕайы эмиэ өйөөн диэхпин баҕарабын уонна оттон бары доруобай буол. Да, махтал. Хаҥалас командаларын киирсиилэрэ хаҕаланна. Ол курдук Хаҥалас командатыттан кыһыл муннуктан Михаил Прокопьев, оттон күөх муннуктан Таатта талыыччата Кирилл Максимов бэйэн киинэлээх ыччаттар. Хаҥалас командата 17-ҕа Кэбээйини баһыйа туппута, онтон Таатталар Үөһээ Бүлүүгэ 12-5-кэ абырыттарбыттара. Онон онтон билигин манна хайаатар даҕаны Таатталарга кыайыы наада. Балаһыанньаны тупсарыыга былырыыҥҥы кубокка бу командалар көрсүүлэрэ 9-8-ка түмүктэммитэ. Ол онно Таатта командата 9-8-ка ахсаанынан кыайан тахсыбыта. Кирилл Максимов нал биир ахсаанынан кыайан иһэр. Онон Гавриил Прокопьев Михаил үлэлиэн наада. Кыайтаран иһэр быһыытынан Айдара хапсыһыны ытырхатара көстүбэт. Таатта хапсаҕайдьыта ыга сылдьар. 30 секунда хаалла. Михаил Прокопьев, Кирилл Максимов киирсиилэригэр. Сүүрбэ күндэ хаалла, дьара. Хапсыһыы быһаарыылаах сөкүндэлэрэ. Олус кылбар тэбиини көрдөрөн кыайыыны этистэ уонна Хаҥалас хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда Михаил Прокопьев. Биэһэн киилэлээх ыччат. Биэһэн биэс киилэлээх ыччаттар. Хаҥалас улууһуттан Ярослав Осипов, Таатта улууһуттан Вася Никонов. Дара Ярослав Осипов уонна Василий Никонов киирсиилэрэ. Ола! Дэррэ! Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн ыраас кыайыыны ытыста Ярослав Осипов уонна Хаҥалас хамаандатын икки наал ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Айсен Винокуров кыһыл муннук уонна Вася Никонов Таатта. Бэйэм килэлээх уолу протоколга сыыһа уруллубутунан сыыһа аттаан кэбистим, онуттан бырастыы гынарбытыгар көрдөһөбүт. Айсен Винокуров кыһыл муннук, күөх муннук Вася Никонов Таатта. Ахсаан 2-0 Хаҥалас улууһун туһугар. Мэра Вася Никонов илиитин баайар. Ох, дара, атаққа киирии буолла. О, Василий Никонов Таатталуха. Уонна Оксана үс ыйааһын кэнниттэн икки бииргэ кылгатан биэрдэ сырдыгын. Төрдүс ыйааһын 70 киилэлээх ыччаттар таҕыстылар. Айаал Слепцов кыһыл муннук, күөх муннуктан Егор Власов. Дэрэ, Егор Власов атахха киирбитин көрүстэ. Айаал Слепцов Айаал Слепцов бастакы баалын хорунна. Уонна раз кыайыытыан хамаандатыгар үс кыайыылаах баалы аҕалла Айаал Слепцов Хаҥалас улууһа. Аҕа килэлээх ыччаттар кыһыл муннуктан Влад Родионов, күөх муннуктан Владимир Андросов. Ахсаан үс бииргэ Хаҥалас инники иһэр. Кыһыл муннуктан тустар Владислав Родионовка бастакы баалы биэрдилэр. Онон кини билигин хапсыһыыга инники таҕыста. 15 секунда хаалла. Ок, тэтэбэн көрөр, тохтоох. Үс секунда хаалла. Лера уонна 0-1 ахсаанынан кыайыыны этиэн Владислав Родионов Хаҥалас хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаах ыччаттар таҕыстылар Арчылаан Никифоров кыһыл муннук, Тимур Слепцов Таатта күөх муннук. Арчылаан Никифоров хапсыһыы аҕаланыаҕыттан бастакы баалы ыларыгар чугаһатта. Тимур Слепцов Тоҕо оһохтук тустарын иһин бастакы эбэтиитэ. Онон да бу хапсыһыыга Арчылаан Никифоров Хаҥалас бөҕө инники таҕыста. Бара хапсыһыбыт салҕанан барар. Тимур Слепцов онно ханнаттаалан киһитин ханнатан көрөр. Атаҕын олуйар Арчылаан Никифоров көмүскэнэр. Оо! Дьарада! Арчылаан Никифоров ыраас кыайыы түстэ уонна Хаҥалас хамаандата алта ыйааһын кэнниттэн 5-1 ахсаанынан инники күөҥҥэ таҕыста. Эрэ ытыктабыллаах ветераннар 60 киилэлэрэ Хаҥалас улууһуттан Ылдьаа Тимофеев, Таатта улууһуттан Ариан Васильев. Билиҥҥи туругунан Хаҥалас улууһа 5-1 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Оо, Гарана, Ылдьаа Тимофеев ахсааны 6-1-гэ оҥордо. Тоон киилэлээх бэтэрээннэр Роман Охлопков Хаҥалас, Николай Иванов Таатта. Ахсаан билиҥҥи туругунан Хаҥалас улууһа Таатта улууһун 6-1-гэ ахсаанынан кыайан иһэр. Биэс кыайыы сырдыктаахтар. Өскөтүн билигин Үс хапсыһыыны кыайдылар даҕаны Хаҥалас уонна Таатта көрсүһүүлэригэр Хаҥалас хамаандата кыайыылааҕынан тахсыахтаах. Киирсиибит салҕанан барар. Роман Охлопков биир нал ахсаанынан кыайтаран иһэр Николай Иванов хапсыһыыга инники иһэр. Ол эрэн билиҥҥитэ туох да биллибэт. Мүнүүтэ сүүрбэ секунда хаалла. Бэрэ икки хонноҕунан өттүктэн көрөр. Барбата 5 секунда хаалла. Онон дьэ 0-1 ахсаанынан Таатта улууһугар иккис кыайыылаах очкону аҕалла Саха сирин 2018 сыллаах бастыҥ хапсаҕайдьыта Николай Иванов. Нара Прокопий Петров Түргэн спортивнай кулууп төрүттээччитэ, тренера, ону таһынан Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын көҥүл тустууга тренера Прокопий Петров. Республика бэс төгүллээх кыайыылааҕа. Республика Аар Дархана. Уган көбүөр таһыгар уган аҕалла. Бэһэн секунда хаалла. Прокопий Петров Михаил Дедюкин киирсиилэригэр. Оо, Гана! Прокопий Петров бу кыайыытынан Хаҥалас хамаандатыгар сэттис кыайыылаах очкону аҕалла. Онон ахсаан сэттэ иккигэ тоҕус киирсии кэнниттэн Ньургун Убаров уонна Христофор Христофоров киирсэ таҕыстылар. Икки Тустаах-уохтаах тоҕоон киилэлээх ветераннарбыт киирсиилэригэр бастакы баалы Таатта талыы бөҕөһө Христофор Христофоров урунна. Онон билигин икки мүнүүтэ хаалан турарыгар хапсыһыыны баһылаан иһэр Христофор Христофоров республика 101 сыллаах кыайыылааҕа. Манчаары боруонса призера. Христофор табан көрөр. 13 секунда хаалла. Эра күүскэ хамнаныылар буолан эрэллэр. Онна биир нал ахсаанынан кыайыны ситиһэн Христофор Христофоров үһүс кыайыылаах очкону Таатталуугар аҕалла. Ыарахан ыйааннаах ветераннар О, Хана Александр Устинов! Кыайыны итистэ уонна 11 ыйааһын кэнниттэн ахсааны 4 сэттэҕэ оҥордо. Вера Дьулус Петров кыһыл муннук Хаҥалас уонна кинини утары Христофор Потапов. Дьулус Петров олох эдэр, 2005 сыллаах төрөх. Онтон Христофор Потапов Россия көҥүл тустууга спорт маастара. Россия спорта маастара. Москва куорат куораттарга эдэрдэргэ улахан дьоҥҥо алта төгүллээх чемпиона Христофор Падаба. Геннадий Попов иһин Хана! Олох кылбаркайын иһитистэ Христофор Потапов уонна Таатта хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла. Сырдыктара икки кыайыыланна куччаата. 65 киилэлээх эр дьоннор Петр Адамов кыһыл муннук, күөх муннуктан Федор Постников. Петр Адамов республика көҥүл тустууга сүүмэрдэммит команда эдэрдэргэ биир эмиэ бастыҥ бөҕөһө, онтон Федор Постников көҥүл тустуу маастара республика икки төгүллээх кыайыылааҕа Таатта улууһа. Дьэ, манна Федор Постников кыайар түгэнигэр олох хамаандатыгар эрэл кыымын үөскэтиэхтээх алта-сэттэҕэ буолуохтаах ахсаан. Билиҥҥи туругунан Федор Постников 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр, 2 мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. 2 мүнүүтэ 10 секунда хаалла, ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Петр Адамов хапсыһыыны хатаһытыыр. Биллэн туран кыайтаран иһэр киһи үлэлиир. Ара, олох түргэнник көрдөрөр атахха. Федор Постников хапсаҕайга республика эдэрдэрин чемпиона. Федор Адамов! Кыайыыны түстэ уонна Хаҥалас хамаандатыгар аҕыс кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсыс. Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас Саха сирин Аар Дархана 18 сыллаах, онтон Егор Захаров 2021 сыллаах Аар Дархан. Онон дьакытаанах хабыр хапсыһыы буолар манна Ачыржап Ачыржапов Егор Захаров. Егор Захаровка хайаатар даҕаны кыайыы наада, өскөтүн Ачыржап Ачыржапов кыайар түгэнигэр Хаҥалас хамаандата хайа да балаһыанньаҕа бу киирсиигэ кыайыылааҕынан тахсыаҕа. Бастакы баалы Ачыржап Ачыржапов сурунна. Ахсаан 1-0. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 3 мүнүүтэ 10 секунда хаалла. 25 секунда хаалла. Вера! Кыайыыны түстэ Ачыржап Ачыржапов уонна Хаҥалас хамаандатыгар тохсус кыайыылаах очкону аҕалан Таатта уонна Хаҥалас көрсүүлэри хайа да балаһыанньаҕа Хаҥаластар кыайыылаах тахсар буоллулар. Бэрэ, кыһыл муннуктан Ларион Андреев, күөх муннуктан Ньургун Малышев киирсэллэр. Таатта улууһугар группаттан тахсыыга да балаһыанньа уустугурда. Оттон Хаҥалас хамаандата балаһыанньаларын олох тупсардылар. Бастакы баалы Ньургун Малышевка биэрдилэр. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Таатта талыы бөҕө Ньургун Малышев хапсыһыыга инники иһэр. Ол эрэн Ларион Андреев олус бырахсыылаах хапсаҕайдьытынан биллэр. Онон баалынан баарсыга бу хапсыһыы тиийбэтэ буолуо диэн сабаҕалыыбыт. 2 минута 35 секунда хаалла. Оо, да-да. Тэбээтэ хамнаныытыгар сөп түбэһиннэрэн Раскайны түстэ Ларион Андреев Хаҥалас улууһа. Петр Тимофеев кыһыл муннук Хаҥалас уонна күөх муннуктан Александр Халыев. 15 киилэ. Манчаары Республика призера Александр Халыев 0-2 ахсааннар эллэхтик кыайар оннада! Умса тардыыны таба туһанан кыайыыны ситиһэн алтыс кыайыылаах очкону Таатта улууһугар аҕалла Александр Халыев. Данил Иванов утарылаһааччыта бырааһынан уһуллубутунан ахсааны 11 алтаҕа оҥордо уонна Таатта Хамаандата 11-6-ҕа ахсаанынан кыайтарда Хаҥаластарга, онтон Хаҥаластар дьэ алта очколаах группа лидердара буоллулар. Халкыы көрөн иһэбит. Кэскил Васильев уонна Аян Спиридонов киирсиилэрэ. Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи хамаандалара. Ахсаан 0-0 бастакы киирсии ыччаттарга 5 киилэ. Бээрэ, тэбэн көрөр Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Бастакы баалы Кэбээйи ыччата сурунар. Ахсаан 0-1. Мүнүүтэ төрдөн секунда хаалла. Күөх муннуктан тустар Кэбээйи ыччата кыайан иһэр. Үөһээ Бүлүү уола тэбиэн баҕарталыыр. Билигин Кэскил Васильев үлэлээх аҕалыыра буолуо. Мүнүүтэ эрэ хаалла. Дара! Олох үчүгэй кылбар кыайыыны ытыста уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда Кэскил Васильев. 5 килэлээхтэр Эрсан Максимов уонна Виталий Семенов күөх муннук. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла, ахсаан 1-0. Үөһээ Бүлүү ыччата кыайан иһэр. Лера Виталий Семенов олоҕор аастык адахха киирдэ. Уонна хайдах хамнаныы оҥорор эбитий көрүөххэ. Оо! Хаба! Эрсан Максимов Үөһээ Бүлүүгэ иккис кыайыылаах очкону аҕалла. Яков Сергеев, Вячеслав Ноговицын 62 киилэлээх ыччаттар. Ахсаан 2-0 Үөһээ Бүлүү хамаандата кыайан иһэр. Икки аҥар мүнүүтэ хаалла. Оо, гана таарыйда диэн буолла. Кыһыл кыайда. Яков Сергеев киһитин тайаннаран Вячеслав Ноговицыны кыайан ахсааны үс налга Үөһээ Бүлүү туһугар оҥордо. Үөһээ Бүлүү уонна Никита Никифоров Кэбээйи. Никифор Ефимов Кэбээйи. Алтара Никита Ефимов көрсөр. Денис Потапов атахтаан көрдө, олорон утары көрүстэ Никита Ефимов. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Билигин да Денис Потапов хапсыһыны хытырхата хатыахтаах. Онтон Никита Ефимов кыайыылаах баалын сөпкө көмүскэниэхтээх. Хамаандатыгар бастыы кыайыы очкотун аҕалыан баҕарар буоллаҕына, онуттан билигин Кисси хаамыыта хайдах барарын көрүөххэйин. Алдара! Денис Потапов! Кыайыыны этистэ уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатын 4-0 ахсаанынан инники күөҥҥэ эрэллээхтик таһаарда. Аҕыс килэлээх ыччаттар таҕыстылар көбүөргэ. Бэһис ыйааһын ыччаттарга Үөһээ Бүлүү Кэбээйи хамаандатын 4-0 ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Кыыл муннуктан Илья Савинов, күөх муннуктан Николай Левин Кэбээйи. Олох үөһэнэн кылбар кыайыыны көрдөрөн бастакы кыайыылаах баалы Кэбээйи улууһугар аҕалла Николай Левин. Ахсаан биэс ыйаан кэнниттэн төрт бииргэ Үөһээ Бүлүү туһугар. Бэрэ ыарахан ыйааһыннаах ыччаттар алтыс ыйааһын. Куличкин Мар! Кэбээйи улууһугар иккис кыайыылаах оскуола аҕалла. Онон ыччаттар ыйааһыннарын кэннэ Ахсаан төрт иккигэ Үөһээ Бүлүү туһугар. Владимир Степанов кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү уонна Петр Соловьев Кэбээйи. Ыччаттар кэннилэртэн ахсаан төрт иккигэ Үөһээ Бүлүү эрэллээхтик баһыйан иһэр. Бастакы баал Владимир Степановка бэриллэр. Мүнүүтэ 55 секунда хаалла. Өссө биир баалы оһорунар Владимир Степанов ахсаан 2-0 буолла. Ити көрдөрөр. Оо! Уонна ыраас кыайыыны этистэ. Саха бриллиантовай сүүркэтин канатоходия Саха сирин спордун маастара Владимир Степанов уонна ахсааны 5-2-ге оҥордо. 70 килэлээх ветераннар таҕыстылар. Былырыыҥҥы кубок финалиһа Андрей Павлов Үөһээ Бүлүү уонна күөх муннуктан тахсыбыт бөҕөс Кэбээйи бөҕөһүн билигин судья информатор Александр Васильев. Көрдүгэн биллэрдэҕинэ иһитинэриэхпит. Оксэ, Иннокентий Васильев Балачурда атаххастанан көрдө. Утары хаамтаран. Ол гынан баанжа Россия маастара Андрей Павлов умса тардан ыраас кыайыыны ситистэ уонна Үөһээ Бүлүү командатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла. Аҕа оһон киллэлээ ветераннар Федор Данилов, Егор Данилов. Хапсаҕай маастара Федор Данилов кубок бэс төгүллээх кыайыылааҕа. Онтон Мадьыны ону таһынан кини хапсаҕайга эмиэ тахсыылаахтык киирсэр Егор Данилов Кэбээйи. Саастарыгар улахан разница баара көстөр. Эдэр ветеран уонна арыый саастаах ветеран киирсиилэрэ. Ох да, дьарада Федор Данилов болоочу үрдүк ис, ис өттүттэн түргэннээн көрдө. Уонна бастакы баалы орунна. Бүлүү уһугар Үгүлээн маастардара диэн үс таһымнаах улахан түһүлгэ кыайыылааҕа Дмитрий Иванов Аҕыс хапсыы кэнниттэн ахсаан алта иккигэ Үөһээ Бүлүү эрэллээхтик кыайан иһэр. Эрэ Егор Данилов илиитэ атаҕа уһуннан сөпкө туһанар. Хапсаҕайдьытынан биллэр. Оттон Федор Данилов дьэ атахтатан да баран киирсээччи. Онно бэйэтэ түргэннээһин олоҕу чөйдө оҥорооччу. Ок да Егор Данилов атахтаан көрөр. Ол гынан баати Федор Данилов интэн хамсаныы оҥороору атахтаппыт да буллаҕына көҥүлэ. Опа! Дьара үс өттүттэ олох үчүгэйдик түргэннээтэ. Оо, хайда! Бу түгэҥҥэ үс алтаҕа оҥордо ахсааны мас тардыһыытыгар республика спордун маастара Егор Данилов. Дьара тоҕо килэлээх ветераннар ахсаан алта үскэ буолла. Тоҕус хапсыһыы кэнниттэн Ахсаан бу түгэҥҥэ биир нал Балатыан Саабынап туһугар араас мэдээли барытын ыла сылдьыбыта. Онон дьэ билигин Үөһээ Бүлүүгэ сэттис кыайыыны аҕалла. Ахсаан уон ыйааһын кэнниттэн сэттэ үскэ буолла. Дьэрэ, ыарахан ыйааһыннаах ветераннар уон биирис хапсыһыы. Уон хапсыһыы кэнниттэн Үөһээ Бүлүү Кэбээйини уон уон ыйааһын кэнниттэн Үөһээ Бүлүү Кэбээйини сэттэ үскэ ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Билигин ыарахан ыйааһыҥҥа Үөһээ Бүлүү чиэһин көмүскүү сылдьар Дыгын оонньууларын 2013 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Үс көрүҥҥэ Саха Республикатын маастара Любомир Николаев. Кини төрүт многоборьеҕа мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайга спорт маастара. Икки мүнүүтэ аҕыс секунда хаалан турдаҕына биир нол ахсаанынан Любомир Николаев баһыйа тутан иһэр. Валерий Егоровы. Уон ыйаан кэнниттэн сэттэ үскэ ахсаанынан Үөһээ Бүлүүлэр инники уонна ахсыс кыайыы оскуотун аҕалла Дыгын оонньууларын 13 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Любомир Николаев. Ахсаан аҕыс үскэ Үөһээ Бүлүү хамаандата Кэбээйини кыайан иһэр. Бэйэн сэттэ киилэлээх эр дьоннор бастакы баалы кыһыл муннуктан тустар Олимпий Васильев бастакы баалы оһорунна. Кинини утары Кэбээйиттэн Дмитрий Петров. Олимпий Васильев Мукучу аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын бүтэрбитэ уонна да билигин төрөөбүт улууһун Үөһээ Бүлүү хамаандатын 57 киилэҕэ бастакы нүөмэрэ буолан көмүскүү сылдьар. Бастакы эргииргэ Олимпий Христофор Потаповы кыайбыта. Олимпий Васильев Горнайдааҕы Манчаары призера Ох, да-да! Оллох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн ыраас кыайыыны этистэ Олимпий Васильев. Уонна ахсааны тоҕус үскэ оҥорон Үөһээ Бүлүү хамаандата Кэбээйини баһыйа тутта. 65 килэлээр дьоннор Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Ньургун Терентьев уонна Күөх Муннуктан Сергей Николаев. 30 секунда хаалла. Дьара хапсыһыбыт. Кытаанах секундалара хаҕаланнылар. Хайдах курдук кыраһабай табиини көрдөрөн кыайыыны ытыстай. Сергей Николаев биһи көрүүбүтүгэр кыайда. Онтон билигин судьуйалар хатылааһыны көрүөхтэрэ. Дара судьуйалар баарыныны ылыннылар хатылааһыны көрөн баран, онон кылбар хамсаныыны көрдөрөн кыайыыны итистэ. Республика эдэрдэргэ призера Кэбээйи инники эрэлэ Сергей Николаев. Дара 75 киилэҕэ араас сылларга 65 киилэҕэ республика чемпионнара спорт маастардара таххан туруннун кэбистилэр. Кыһыл муннуктан Уйбаан Сергеев, күөх муннуктан Айсен Паскачин. Айсен Паскачин 18 саастаах дьэ республика чемпиона буолбута. Онтон Уйбаан Сергеев 23 сыллаахха 99 бөҕөстөн 65 киилэҕэ бастаабыта. Онон дьэ бу кытаанах күөн көрсүүнү көрүөххэйин. Дара Уйбаан хоннох анныттан захватылар. Дьэ бу хапсаҕайы толору баһылаабыт икки күстээх бөҕөс 75 киилэҕэ көрсөллөр. Уйбаан Сергеев биир эмиэ сөҕүмэр ситиһиилээх оҕолорго, эдэрдэргэ уонна эр дьоҥҥо республика чемпиона. Манчаары ыччаттарга призера. Ону таһынан Уйбаан Сергеев Хаҥалас хапсаҕайын аар дархана буола сылдьыбыта. Онтон Айсен Поскачин Николай Давыдов бэриһин аар дархана, республика эдэрдэргэ аар дархана уонна ыйааһыныгар Госкомобеспечение турнирын Аар Дархана уонна республика ыйааһыныгар чемпиона дьэ уолаттар иккиэн улахан түһүлгэлэр кыайыыларын хотууларын амсайбыт уолаттар. Ахсан 13 ыйааһын кэнниттэн 9 түөккэ Үөһээ Бүлүү Кэбээйи бөҕөстөрүн кыайан иһэллэр. Оогдара атахтааһын буолла. Баһыргыйап да олоҕу чойдо атахха киирэн турар. Айсен Паскачин көмүскэнэр. Ола манна болҕомтолоохтук көрүөххэйин. Оксе олоҕу чойдук көмүскэннэ Айсен Паскачин. Ахсаан биир бииргэ буолла. Ахсаан биир бииргэ буолла. Уйба Сергеев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Төрдөн бэс секунда хаалла. Ок, сотоҕул атахха киирэр. Айсен Паскачин да билигин бырахсыыны көрдүөҕэ. Араас кыайыны Үөһээ Бүлүү командатыгар онус кыайыы шкотун аҕалла Уйбаан Сергеев. Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрдө. Онон 14 ыйааһын кэнниттэн ахсаан 14-кэ Үөһээ Бүлүү эрэллээхтик баһыйа тутан иһэр. 85 киилэҕэ кытаанах күөн көрсүү буолла түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Россия хаһыатын спордун маастара Тимур Николаев уонна күөх муннуктан билиҥҥи туругунан хапсаҕай сулуһа Кэбээйи бэдэрэ Иван Семенов. Бу уолаттар иккиэн Чебоксарыга ыытыллыбыт бастакы төрүт көрүҥнэр аан дойдутааҕы фестивалларыгар 75 киилэҕэ финалга көрсүбүттэригэр Тимур Николаев чемпион, онтон Уйбаан Хэминэп үрүҥ көмүс призер буолбут буоллаҕына, ол түһүлгэ кэнниттэн Аар Дархан аатын былдьаһыыга Уйбаан Хэминэп финалга Ачыржап Ачыржаповы кыайан аан дойду төрүт көрүҥнэрин бастакы фестивалларын Аар Дарханын аатын ылбыта. Билиҥҥи туругунан икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 1-0. Тимур Николаев кыайан иһэр. Икки мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Тимур Николаев уонна Уйбаан Хаменов киирсиилэригэр. Өссө биир баалы уһурунна Тимур Николаев. Бу уолаттар иккиэн бу түһүлгэҕэ киирсэ сылдьаллар. Уонна кинилэр куорат төрдүс чааһыгар биир караулга баһаарынай чааска үлэлииллэр. Онон оттон. Хайдах хамнаныыны оҥороллорун уолаттар бэйэ-бэйэлэрин олох биэс тарбахтарын курдук билэллэр, хас түһүлгэ аайы киирсэллэр. Оннуттан кэнники кэмҥэ Тимур Николаев баһыйа тута сылдьар эбит буоллаҕына, дьэ билигин Уйбаан Хэмэнэп кубокка хайдах киирсэрин көрүөххэйин. Ахсаан 2-0 Тимур Николаев эрэллээхтик кыайан иһэр. Дьэ билигин Уйбаан бээтин тэбиитин көрдүөхтээх. Күүскэ үлэлээн эрэр. Ок да табан көрөр. Онно биир баал оһорунна. Үс сөкүндэ хаалла. Икки бииргэ ахсаан. Оннотон алты икки биир ахсаанынан түмүктэннэ хапсыһыы. Уонна Тимур Николаев бу хапсыһыыга кыайыылааҕынан тахсан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар 11 кыайыы очкотун аҕалла. Хапсыһыыбытын Салгыы көрөбүт. 95 киилэҕэ Станислав Степанов, Павел Николаев киирсиилэрин көрөбүт. Павел Николаев сахалыы ыстаныыларга спорт маастара, онтон хапсаҕайдаан тустуу спорт маастара республика сэттэ төгүллээх призера Станислав Степанов кыһыл муннук. Нара Станислав Степанов үрдүк атахха киирэр уонна ыраас кыайыыны ситиһэн хамаандатыгар 12 очкону кыайыы очкотун аҕалла. Кумахха тустууга аан дойду чемпиона республика сэттэ төгүллээх призера Станислав Степанов. Дара икки эдэр уолаттар Архан ыйааһыҥҥа Үөһээ Бүлүү Кэбээйи көрсүһүүтүн 17 көрсүһүүтэ Харысхал Баппаҕай уонна Максим Каратаев. Үс мүнүүтэ уон сөкүндэ хаалла. Республика эдэрдэргэ үрүҥ көмүс призера Харысхал Баппаҕай хапсыһыыны кыайан иһэр. Харысхан Баппаҕай бэйэтэ Осетияҕа студент, студеннарга Россия Кубогын призера, көҥүл тустууга. Оннуттан кини эдэрдэргэ финалга Данил Ивановтуун көрсүбүттэрэ. Онно кини үрүҥ көмүс призер буолбута атахтаата. О, хада Максим Каратаев! Бэһис кыайыы очкотун кэбээйилэргэ аҕалла. диэн көрдүбүт. Оннуттан билигин судьуйа Харысхан Баппаҕайга биэрбитин хапсыһыыны билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Нэрэ судьуйалар хатылааһыны көрөн баран Максим Каратаевка кыайыыны биэрдилэр. Онон Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи күөн көрсүһүүлэрэ 12-5 ахсаанынан Үөһээ Бүлүү хамаандатын кыайыытынан түмүктэнэр. Нэрэ биэһэн киилэҕэ Ыччаттар киирсиилэрэ аҕаланна. Алексей Корякин уонна Эрнест Оленов. Алексей Корякин Азия оҕолорун чемпиона. Эрнест Оленов Нам улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын бэйэн киилэҕэ Эрнест Оленов уол оҕото! Мэҥэ Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас киирсиилэрин ахсаана уларыйа оҕуста, Нам биир нол ахсаанынан инники таҕыста. Яра Афанасий Брызгалов уонна Клим Иванов таҕыстылар. Көбүөр таһыгар ыган аҕалла. Умса тардан көрөр, тохтоһоох. Оо, хара, нөртүк табан. Клим Иванов! Ахсааны 2-0 оҥордо. Дэ бу буолар хапсаҕай албас харата биир түгэҥҥэ хапсыы хаамыытын уларытан кэбистэ. Лэрэ икки Ариановтар көрсөллөр. Данил Арианов, Никон Арианов. 6-12 киилэлээх ыччаттар ахсаан билиҥҥи туругунан күөх муннуктан тустар Эҥсиэли хочотун бөҕөстөрө кыайан иһэллэр. Лэрэ Данил Арианов ыраас кыайыыны ытыста уонна ахсааны 1-2-гэ оҥордо. Уопсай ахсаан 1-2-гэ. Данил Арианов олус түргэн кыайыыны иһитистэ. Константин Слепцов уонна Тимур Семенов киирсиилэрэ. 70 килэлээх ыччаттар. Константин Слепцов ахсааны 2-2-гэ тэннээтэ. Мэҥэ Хаҥалас уонна Нам улууһун бөҕөстөрүн киирсиилэригэр 2-2-гэ буолла. Түөрт ыйааһын кэнниттэн. Аҕа килэлээх ыччаттарга Дамир Попов Мэҥэ Хаҥалас, Андрей Охлопков Нам улууһа. Хамаанданы иннигэр таһаарар иһин киирсии. Андрей Охлопковка бастакы баал барылынна, ахсаан 0-1-гэ. Ньургун, арбитр хаҕырыйан биэрэн да баалыста. Бу тиэр кэлэн биэрэн да. Лера, Дамир Попов уонна Андрей Хлопков киирсиилэригэр мүнүүтэ 38 секунда хаалла. Ахсаан күөх муннуктан тустар Андрей Хлопков туһугар 1-0 баалынан кыайан иһэр. Мээх Аҕалас уола кыһыл муннуктан Дамир Попов, күөх муннуктан Андрей Хлопков Нам улууһа. Мэҥэ Хаҥалас Нам улууһун көрсүһүүлэрэ түөрт хапсыһыы кэнниттэн икки-иккигэ тэбис-тэҥҥэ баран иһэр. Ахсаан Наудин хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарда Андрей Хлопков. Ахсаан 3-2-гэ. Сахаян Абрамов кыһыл муннук Мэҥэ Хаҥалас, Роман Обутов Нам улууһа. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Оттор олох кытаанахтык тутуһан сылдьаллар. Сахаян Абрамов, Роман Обутов. Бастакы баалы Абрамов Сахаян хорунна мээ хаҥаластаҕа. Агдара! Систайыга, сиссыллассыыта буолла. Агдалах барыаба барбат, кэлиэбэ кэлбэт. Агдара! Уонна ахсаан үс-үскэ! Сахаян Абрамов ахсааны тэннээтэ. Өрө убаастабыллаах ветераннар 60 киилилэр Анатолий Кривогорницын Мэҥэ Хаҥалас, Александр Протопопов Нам улууһа. Ахсаан үс-үскэ. Дьээрэ Александр Протопопов хамсатан эрэр. Эмиэ тутуһуу буолла. Кытаанах тутуһуу. Александр Протопопов ахсааны үс түөткэ Нам улууһун инники таһаарда. Дэрэ 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар Александр Птицын, Евгений Дьесковскай. Дэрэ Александр Птицын сөбүлээн туттар илии баайытын холбоото. Биир нал ахсаанынан инники таҕыста хапсыһыыга. Гор, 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 гор! Мүнүүтэ төртөн сөкүндэ хаалла. Дара Александр Птицын кыайыыны итиһэн ахсааны төрт төккө тэннээтэ. Аҕа киилэлээх ветераннар хамаанданы иннигэр таһаарар иһин киирсиилэрэ. Кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Петр Барашков, күөх муннуктан Саха сирин спордун маастара Марк Барашков. 30 секунда хаалла. Ох, дарара! Құдайда қамнаны боланылла. Марк Барашков күүскэ ыланарар. Уон секунда хаалла, хапсыһы түмүктэнэрэ. Дабилен Марк Барашка Прискуйдур эрэ түгэнэ үүннэ. Ол гынан маан хапсыы түмүктэннэ. Биир нол ахсаанна кыайыны диэн Петр Барашков ахсааны 5 төккө оҥордо. Бэрэ, 90 киилэлээх ветераннар Сергей Захаров кыһыл муннук, Гаврил Слепцов күөх муннук. Иккиэн Саха сирин спордун маастардара, республика призердара, улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара, хотуулаахтара. Айал, Мүнүүтэ уон секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Сергей Захаров! Ахсан алта дүөккэ! Дэна кытаанах тэбии буолла. Ол түгэҥҥэ. Дьэрэ ыарахан ыйааһыннаах ветераннар 11 ыйааһын. Алта түөккэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандата инники иһэр. Владлен Киселяхов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Александр Румен. Аан дойду көҥүл тустууга ветераннарыгар боруонса призера. Ахсаан 0-2 буолла. Александр Румен эрэллээхтик хапсыһыга инники иһэр. Владлен Киселяха билигин сүтэрэрэ суох. 0-2 ахсаанынан кыайыыны иһитиһэн ахсааны 6-5-кэ оҥордо Александр Румин Намылуха. Онон 11 киирсии кэнниттэн 6-5-кэ Мэҥэ Хаҥалас инники иһэр. Эр дьоннор бастакы ыйааһыннара 57 киилэҕэ Уйусхан Жирков, Николай Захаров. Хапсыыга билигин күөх муннуктан тустан Николай Захаров Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатын көҥүл тустууга кыайыылааҕа инники. Уйусхан Жирков ахсааны Сэттэ биэскэ оҥордо. 12 ыйааһын кэнниттэн Мээх Аҕалас сэттэ биэскэ ахсаанынан инники иһэр. Нара кыһыл муннуктан 65 киилэлээх эр дьоннор таҕыстылар кыһыл муннуктан Иннокентий Шелканов күөх муннуктан Игорь Матвеев. Нара атахтааһын буолла. Нара уолаттар олох тута быһаарсардыы таххыбыттар. Нара хамнаныы баа буолан эрэр. Иннокентий Шелканов уонна Игорь Матвеев киирсиилэригэр. Ахсаан 0-0. Окса, жарара. Күөх муннуктан тустар Игорь Матвеевка бастакы баал барылынна. Ахсаан 0-1, үс мүнүүтэ хаалла. Хапсыһы салҕанан барар. Ахсааҥҥа уларыйыта халык. 0-1 Игорь Матвеев көөнүөр. Ярадахтааһын булла. Бір балл. Ахсаан 1-1-ге. Икки мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 1-1-ге бүтэһик баалы ылбытынан Иннокентий Шелканов Игорь Матвеев аһыйан иһэр бу хапсыһыыга. Өссө төгүл атахтаан көрөр Иннокентий Шелканов. Атахтаан буолла уонна Игорь Матвеев ахсааны алта сэттэҕэ оҥордо. 75 киилэлээх эр дьоннор былырыыҥҥы кубок хаһаайына көҥүл тустууга Роман Дмитриев бирииһигэр эдэрдэргэ Норуоттар икки турнир кыайыылааҕа Владислав Кривошапкин уонна кинини утары Саха сирин спордун маастара, республика призера, араас турнирдарга чемпион призер Аар Дархан аатын ылбыт Бүөтүр Сивцев. Төрдөн сэттэ күндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ох, хада жаанылтааҕы хамнаныылар буолан ыллылар. Кубик көтөн кэллэ Мэҥэ Хаҥалас муннугуттан. Көбүөр таһыгар үктэммит эбит. 25 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. 15 секунда хаалла. Уонна биир-биир ахсааннаах Владислав Кривошапкин кыайыыны ситиһэн хамаандатын аҕыс алтаҕа инники күөҥҥэ таһаарда. Оо, манна үөһээ тэбиигэ эчэйии таҕыста быһылаах. Оо, манна күүстээх баай эчэйии ылылынна быһылаах. Үөһээ баҕайынан ровно сибээскэҕэ тэптэ. Владислав Кривошапкин биир-биир ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Аҕыс бес киилэлээх эр дьоннор Давид Колесов, Вадим Семенов. Иккиэн Саха сирин спордун маастардара. 0-1 ахсаанынан күөх муннуктан тустар Россия Саха сирин спордун маастара Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Вадим Семенов инники таҕыста. Хапсыһыы түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ хаалла. Ооксэ, дьэ хамнаныы бөҕө буолан ылла. Икки өттүттэн кытаанах хаһыылаах киирси дьиэлээх уоттаах Нам улууһа уонна былырыыҥҥы кубок хаһаайыттара Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Төрдөн аҕыс секунда хаалла. 35 секунда хаалла. Вадим Семенов төбөтүн быдьаата табыды. Сүүрбэ күндэ хаалла. Вадим Семенов! Ахсааны аҕыс сэттэҕэ оҥордо. Уонна Нам улууһа Билигин икки ыйааһын хаалан турарыгар сэттэ аҕыска Мэҥэ Хаҥаласка хабырыттаран эрэллэр. Ол эрэн да билигин икки хапсыһыы ону көрдөрүөҕэ, быһаарыаҕа. Дэрэ 95 киилэҕэ быһаарыылаах киирсии. Очко тэннэнэр эбит дуу, хайа эрэ команда кыайар эбит дуу көрүөхпүт. Константин Власов, Сергей Семенов. Республика Манчаары чемпиона, көҥүл тустууга республика сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Константин Власов уонна кинини утары республика хапсаҕайга 2022 сыллаах Аар Дархана көҥүл тустууга республика чемпиона алта төгүллээх призера Сергей Семенов. Константин Власов кубок икки төгүллээх кыайыылааҕа, онтон Сергей Семенов биирдэ кыайбыта, үстэ призердаабыта. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар республика Аар Дархана Сергей Семенов хапсыһыыны кыайан иһэр. Константин Власов эккирэтиигэ сылдьар. 30 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. 15 секунда хаалла. Бүтэһик 10 секунда холбонно. Ахсааттан наста! Аҕыс аҕыска Сергей Семенов 0-1 ахсаанна кыайыны диэн ахсааны тэннээтэ. Дьэ, доҕор! Ахсаан аҕыс аҕыска тэннэстэ 16 ыйааһын кэнниттэн. Ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр баһаарар буоллулар. Дара хамаандаҕа точканы туруора таҕыстылар ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр Антон Корякин кыһыл мунну Мэҥэ Хаҥалас уонна Кузьма Сивцев күөх муннук Нам улууһа. Ахсаан аҕыс аҕыска. Кыайбыт бөҕөс хамаандатыгар кыайыыны аҕалыаҕа. Дьэ, икки өттүттэн кытаанах тыҥааһыннаах, ыһыылаах-хаһыылаах киирсии буола турар. Ахсааммыт тэбис-тэҥ аҕыс-аҕыска. Күөх муннуктан тустар норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спортмастер Кузьма Сивцевкэ бастакы баал бэрилиннэ. Ахсаан 0-1. 2 мүнүүтэ 55 сөкүндэ баар. Кузьма Сивцев Нам улууһа Тааттаҕа кубогы ыларыгар 2021 сыллаахха Леонид Попову кыайан Нам улууһуга Федерация Кубога кыайыылааҕа буоларыгар наадалаах кыайыыны биэрбит бөҕөс буолар. Онно эмиэ ахсаан субу курдук аҕыс аҕыска этэ. Онтон Антон Корякин былырыыҥҥы Кубок финалыгар аатырбыт хапсаҕайдьыт Увар Тимофеева атахтаан хулларан турар. Онон дьэн иккиэн ааттаах-уоллаах бөҕөстөр. Хамаандаларыгар олус наадалаах кыайыыны аҕалбыт бөҕөстөр. Икки мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан 0-1. Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара. Саха сирин хапсаҕайдаан тустууга спордун маастара Кузьма Сивцев кыайан Онтон спорт маастара Антон Корякин хайдах хамнаныылары оҥорор эбитий көрүөххэйин. Бэрэ Антон Корякин подсечкалаан көрөр. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Дьэ, бырахсыы буолар буолла. Түөрт секунда хаалла. Уонна Кузьма Сивцев кыайыыны диэн Нам улууһа Мэҕэ хамаандатын 9-8 ахсаанынан кыайыыны түстүлэр. Абытайдаах киирсии буолла. Кузя, Кузя дииллэр. Дьэ доҕор. Кытаанах киирсии буолла. Дьэ ол кэмҥэ бу көбүөргэ аҕыс аҕыска ахсааҥҥа хамаандаҕа точка туруора таҕыстылар республика Эдэрдэргэ кыайыылааҕа Аар Дархана, ону таһынан Манчаары Ньуутун Аар Дархана Данил Иванов уонна Күөх муннуктан Мендешвили турнирын көҥүл тустууга кыайыылааҕа, Тарскай кыайыылааҕа Никита Сафронов. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Никита Сафронов хапсыһыыны кыайан иһэр. Бүтэһик мүнүүтэ холбонно. Бу түгэҥҥэ күөх муннуктан тустар Никита Сафронов хапсыһыыны баһыйан иһэр. Төрдөн 5 секунда хаалла. Оксө кытаанах хамнаныыга Никита Сафронов көбүөр таһын үктээбэтэ, онон ахсаан уларыйбат. Эмиэ да икки өттүттэн ыһыылаах хаһыылаах киирсии. 25 секунда хаалла. Манчаары Аар Дархана Данил Иванов хабырыйтаран иһэр. Никита Сафронов көрүстэ. 15 секунда хаалла. Өссө биир баал оһорунна. Ахсаан 0-2-ге буолла. 5 секунда хаалла. Уонна Никита! Никита Сапронов 9 ахсаанна Чурапчыны инники таһаарда! Хапсаҕай федерациятын быйылгы кубогын үөһэ билиннилэр. Кытана Айтахар баһы ыксалла Ыгыта тутуһу кэннинэн Кэхтибэт чулуулар ыбылы Ылсаллар хапсыһан быччыҥнар Быһыта барыахты тыҥыллар Бу хабыр кирисигэ бүттүһэн Бүдүрүй да бүттүн түһүлгэй Уруйда кыайбыты Тапсағай бысақа тустуда Утуйыз бісерде қатсы Қатыйсы албастан бұрақсы Барыты сылбырғаған саны Қапсағай бысақа тустуда Утуйыз бісерде қатсы Қатыйсы албастан бұрақсы Барыты сылбырғаған саны Чыпчылған түгэни туғаны өй сана Онна күз биригелер чағылған Кәрите ыстаны өрөгөй Үрдүрүн туһугар кыраган Карагын кэтэһэр утарсар Бөҕөһүн сыһатын кыраты Сыстарда да бүтте урутан Охторор бу жолун Тапсағай бысақа тустуда Утуйыз бу серде қатсы Қатыйсы албастан бұрақсы Барыта сылбырғаған саны Қапсағай бұсақа тустуда Утуйыз бу серде қатсы Қатыйсы албастан бұрақсы Барыта сылбырғаған саны Ол курдук, ол ботур эйигин кэтэһэр Манаһар алҕаскын охсоло Ансаны сымсаты киллэрэ Сатыга албаска сылбырга Хамсанын быһары булгас Толкуйун туһалы сып курдук Оҥорун албаскын билэҕин Эн кыйыҥырыта Сарай бусаха тустута Утуйус бу сирде қапсыһы Қатыйсы албастан бырақсы Барыта сылбырғаған саны Қапсағай бусаха тустута Утуйус бу сирде қапсыһы Қатыйсы албастан бырақсы Барыта сылбырғаған саны Барыта сылбырғаған саны Күндү көрөөччүлэр дэ ыһыылаах-хаһыылаах, тыҥааһыннаах, тэҥ киирсиилээх бастакы күммүт түмүктэннэ. Ол курдук А бөлөххө Нам улууһун командата сарсын Уус Алданы кыайар түгэнигэр финалга эрэллээхтик тахсыахтара. Бүлүү командата биир кыайтарыылаах, үс кыайыылаах финалга үһүс иһин тахсарга быраап ыллылар. Онтон Б бөлөххө Сарсын Үөһээ Бүлүү командата Хаҥаласка кыайтарбат түгэнигэр финалга Нам улууһун кытта көрсүөҕэ. Онтон Чурапчы командата Таатта командатын кыайар түгэнигэр үһүс миэстэ иһин Бүлүүлэри кытта тахсыахтара. Сарсын бэһис эргиир кэнниттэн боруонсаны уонна кыһыл көмүһү былдьаһыы буолуоҕа. Оннуттан бу 26 төгүлүн ыытыллар кубок ханна барарын сарсын кытаанах киирсиилэр кэннилэриттэн билиэхпит. То киирэҥҥи каналга уруттарын, саха спордун таптаан, саха спордун сүгүрүйүн, уоннаттан чэгиэн чэбдик туруктаах сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик үктэнэбит.